Дьөһөгөй Дьөһөгөй айыы сылынан Дьөһөгөй ойонан Сылгыһыттар көрсүн күрэстэр Илин-кэлин барахсар Байар-тайар Уопут атастаһар Сүүрэр-көтөр Үлэлииллэрин көрдөрөр кирэтиннэригэр бу Улуу Туймаада оҕочоҕо дьоллоох Дьокуускай куоратыгар аат-ааттаан алгыс ылаары кэлэн турабын. Тохсус тоҥоҕун халлаан тойотторо Ахсыс сарылы сырдык халлаан аньыылара, сэттис сиэдэрэй халлаан сэһэннэрэ, алтыс аралы кустук оонньуур халлаан аҕалара, истэ сэргэҕэлээн көрүдүлээн, бу уларытыйар турар олохтоох орто туруу бараан дойдубар баар Бары иччилэрин бэттэх көрөн мүчүк гынын, антаххайыһын күлүн үөрүҥ. Айыыһыттан айдарыллыбыт, иэйиэхситинэн ииттэриллибит, күрүө дьөһөгөйүнэн күрүөлэнэн үлэлээн-хамнаан үүнэ сылдьар Улуу Суорунтан идэ ылбыт, Хотой айыҥынан түмсэ сылдьар сахам дьоно. Эппит тылбын эккитигэр иҥэринин, саҥарбыт санаабын санааҕытыгар тутун, алгыстаах тылларбын өйгүтүгэр, сүрэххитигэр иҥэринэҥҥит үйэлэргит тухары илдьэ сылдьан. Дьэ бу кыыдааннаах кыһыннаах сахабыт сиригэр атыыр барахсан кыһарханнаах кэмҥэ түбэстэҕинэ алаадьы курдук төгүрүччү үөрүн мунньан кистии-кистии сүүрэ сылдьан ардьайыһыылаахтартан үөрүн көмүскүүрүн курдук эр дьон бэттэрэ инникиттики баран иһэргитигэр чугас дьонноргутугар көмөлөһөн күүс-көмө өйөбүл буоларын кидигир систээх ынайбыт истээх биэ барахсан Уһун кыһын утуйбакка, сүһүөҕэр уйутта сылдьан, ырыын-ыран баран оҕоломмут оҕото күөҕүккэ түһүөҕүттэн хаһан туран хааман барыар дири харыс сири халбарыйбакка, сүөм сири уларыйбакка, хаһан кулунчук туран эмэмэ сытан, охто-охто туран, салыбырыы-салыбырыы сүһүөҕэр уйуттан иннин диэки кэллэҕинэ, күөнүнэн анньан илдьэ барарын курдук. Ийэлэр барахсаттар, оҕоҕоргут тустарыгар олоххут тухары үлэлээн, айын-тутун, сүбэлээн, киэҥ сиринэн тэлэһэтэ сырытыннарын дуу диибин. Алаас сир барахсан сайын кэмигэр ардаатаҕына, куйаас түстэҕинэ, күөх оту күөгэй-күөгэй үүнэн тахсан, мэник тыалтан сэргэхтик хамсыы оонньуу турдаҕына, отчут киһи барахан киирэн хотуурунан охсон, кыраабыллаан мунньан кэбиһэн дэндэтэн бардаҕына, Күһүөрү кэлэн көрдөххө, үөрүүтүттэн кэҥээн, күөлүгэр көмүс долгун оонньоон, киһи кутун сүрүн тутар үтүө да сыр буоларын курдук, саха бары дьиэ кэргэттэрэ баай байлыат олохтонуохайын, уйгулаах быйаннаах буолуохайын, сыһыы-сыһаайы сыспай сиэллээх быстырыырхаатын. Кулунчуктар барахсаттар. Сайын утуйа-утуйа, аһыы-аһыы, ийэлэрин эмэ-эмэ күһүөрү түмсэн, Үөр кытыытыгар бэйэлэри үөр оҥорон сыттаһа, салаһа, ытырса оонньуу, ойуоккалыы оонньуу сылдьалларын курдук, оҕо дугуйаҥаларым, олох кэрэйгэтигэр оонньоон, көрүлээн, үөрүн үлэлээн, кэмигэр, бириэмэтигэр хайдах баарынан кулунчуктар курдук көҥүллүк күһүҥҥээҥҥэ үөрэ-көтө сылдьалларыныы буолар кэрэтин билэ, сайда, улаата турун. Дьэ доҕотторум, бу уйгулаах олохтоох орто туруу бараан дьонноро, дойду дьонноро бары баччыын, бүрүбүттүүн дьөһөгөй оҕолоро буоламмыт. Уруйдаа олохтонуохайын, айхаллаа алгыстаныахайын, иннибиттики кэрэҕэ сырдыкка бара туруохайын, тускоо! Дьоллоох дьоһун олохтоох буолуохайын, уруй! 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 Оһуохайдаах кудолорухайын, олоҥхо курдугун ыйалинихайын, хоһоон курдук хомоҕой олохтонухайын, махтал буоллун бардану! Дьөһөгөй ыйыгар аналлаах сиэрбитин-туоммутун олуктаммытын олордорбутун саҕалыыбыт. Алгыс. Дьээ-буо Алака-чалака Үлэлээх дьаһаллаах олох төрдө буолбут Дьөһөгөй Айыы Тойон Үрүҥ тыыны үрүҥ былыт гына Орто туруу дойду иччитигэр Олордон ис. Хоруу! Тойукпут. Истиҥ махтал буолуохтун. Бу Дьөһөгөй айымньытыгар сыһыар, Дьөһөгөй айымньытын хайыһар, Дьөһөгөй айымньытын бэттэх чэпчэтигэр, эдэригэр барытыгар ананабыт. Махтанабыт бүгүн Уус Айа Саха сирин алаас араас улуустарыттан көрө олорор дьоммутугар, аан дойду араас дойдутуттан биһигини көрө олорор дьоммутугар, оҕолор дьоммутугар барытыгар махтал буоллун. Биһиги Айыыларбыт бэттэх мичик гынаннар саҕаланан олохтун кэпсэтиибит. Дьөһөгөй айыы суолунан диэн тэрээһиммитин саҕалаабыт буолуохтун уонна дьэ биһиги бүгүҥҥү тэрээһиммит тылын биэриэхпин баҕарабын. Дьөһөгөй айыы туһунан биһиэхэҕэ суолтатын, өйүн, санаатын билиһиннэрэргэр Иван Ильич Поповка дьэ бу Чурапчы сириттэн Одьулуунтан айаннаан кэллэ бу бүгүн биһиэхэҕэ иһини көрсөөрү ханаатын биллэрээри көрсүөххэйин. Бэйэтэ сылгыһыт, алгысчыт, онон билигин дьэ бэйэтин билиһиннэрэн баран иһиэхэҕэ бу биһиги Дьөһөгөйбүт туһунан кэпсиэҕэ, онтон биһиги халгыы баран иһиэхпит. Бүгүн кэлэн кыттар дьоннорбутун биһиги барыгытын барыгытыгар билиһиннэриэхпит. Бэйэбин билиһиннэриэм маннык саҕалыым. Төлөйтөн төрүттээх, Мээндиэттэн кииннээх, Мугудайтан быһыылаах Одьулууҥҥа олохтоох Уйбаан Поппуоп диэн буолабын. Элиэнэ Иннокентия диэн кэргэннээхпин, үс оҕолоохпун, сиэннэрдээхпин, хос сиэннээхпин. Сүрдээх элбэх тоҕурдаахпын, быһыктаахпын. Онно-манна барыта кыттарбын сөбүлүүбүн, сылгылаахпын, сүөһүлээхпин. Били бытык-бытык Маарыйа диэбиккэ уон бороосколаахпын, сүүрбэччэ сылгылаахпын. Чэ, мин бүгүн этэр кэпсиир тылым дии манна да көрдүүр көстөр да. Дьөһөгөй айыы туһунан кэпсиэхпин баҕарым, баҕарым онно манны бастаан билиһиннэрэр буоллахпына бу айыылартан саҕалыым. Хаамай чугас айыыбыт биллэн туран төрүөхпүтүттэн биһиэхэ баар биһигини айан таһаарбыт айыыһыт. Иккис биһи эппит хааммыт сайдарыгар, сүһүөхпүтүн бэйэбитин буланарбытыгар күүс-көмө буолар уонна иитэ-аһата сылдьар иэйиэхсит чугас таҥараларбыт дии. Онтон арыый үөһэ бардахпына дьэ бу үһүс көлүөнэ эбэтэр үһүс халлаан эбэтэр үһүс үөтүүлээх халлаан дииллэр эбэтэр үһүс хартыгастаах халлаан олохтооҕо дииллэр. Ол күрүө дьөһөгөйбүт буолар. Дьэ мин бүгүн эһиэхэ күрүө дьөһөгөйдүк элбэхтик тохтуоҕум. Тан халхыы баран иһэр буоллахпына, онтон бу идэбитин биэрэр улуу суорун. Өйдөөн эдэр дьонноор, тон бары даҕаны өйдөөн, киһи идэтин таба талайаныыта диэн бу айылҕа бэлэҕэ. Тоҕолорун мин бэйэм элбэхтик муммут-тэммит, араас сүүсүрэн үлэлээбит киһи билигин да оннооҕор бу туран эрэ бэйэм итэбин билбитим, булбутум диир кыаҕым суоҕу курдук улуу суорун миигин муннаран кэбиспит. Идэм наһаа элбэх быһылаах дуу диэхпэр дылы. Онон то манна этиэхпин баҕарамын ордук этэр дьоҥҥо ээс эрдэттэн идэҕитигэр бэлэмнэнин диэн. Онтон биһигини түмэ сылдьар таҥарабыт кэлэр. Бары билэбит дии. Хотой айыы. Дьэ бу хотой айыы түм, нөҥүө түмсэммит, дьэ биһи бурдук таһамҥа тахсаммыт, баҕар сомоҕолоһоммут, олохпутун оҥостобут. Тэһити курдук үөһэ халлааҥҥа үрүҥ айыыга тиийэ бара туруохайын бит, билгэ, иһитилэрбит буола таҥха, индиэннэрбит ити барыта өй сайдыыта уонна эт-хаан сонно сөп түбэһиитэ. Эн төһө да өйдөөх буоллаххына, этин-хаанын эйиэхэ ол эйиэхэ эппиэттээбэт буоллаххына, дабайбаппытыгар тиийэбит. Уонна саамай үөһээттэн барыбытын айаан, барыбытын көрөн-истэн, киһи хара оҥоро сылдьар. Үрүҥ Айыы Тойон буолар. Уонна тэннэтиэхпин баҕарабын бары айыылары үөрэттин, ылынын. Биһи саха омук былыр-былыргаттан ити нуучча учуонайдара, айанньыттара этэллэрин курдук саха тугу сэҥээрдэ да, ону бэйэтигэр ылынар диэн буолар. Ити кырдьык. Ол иһин баара-суоҕа биир ый иһигэр омуннаан аахтахха, маннык элбэх күүстээх үөрэтии буолбутун гынна, биир эрэ үй иһигэр, 1000 киһи баһыгар уонча ааҕар суруйар киһи баар эбит буоллаҕына, сүүрбэһэ сүүйэҕэ бүтүүтүгэр биир киһи баһыгар уонтан тахса учуонай баар буолбута. Бу атын омуктарга тэннээн көрдөххүнэ чаҕылхай ситиһии буолуон сөп. Онон биһиги дьэ бу үөрэххэ дьоҕурдаахпыт, ол иһин ити маны бэйэбит хас биирдии айыыны, хас биирдии итэҕэли дьэ көрөн-истэн ылыныахтаахпыт. Хас биирдии киһиэхэ араастаан биллэр. Холобур, мин Күрүө Дьөһөгөй диибин. Бу Күрүө Дьөһөгөйбүт тоҕо биһиэхэ улахан суолталааҕый диэтэххэ, оттон эмиэ айанньыттарбар кэлэбин, учуонайдарбар кэлэбин, ньууччаларбар кэлэбин, һэн мин ньууччаларга бара тураахтыыбын. Тоҕо диэтэхтэ кини суруйан хаалларбыт, биһи кэпсээн хаалларбыппыт. Онтукпут сороҕун умнубуппут. Ньууччалар суруйбуттар уһурулла сылдьар. Онно көрдөхтөрүнэ, соһуйаллара диэн саха сылгытан хаалбах эбит. Уол онтон ордук соһуйбуттар, алаас асааһылгылаахтар диэн. Онон буоллаҕына ити бу биһи сылгы куттаах буоламмыт, оннооҕор бэйэбитин дьөһөгөй оҕолорунабыт диибит дии. Дьөһөгөй оҕолорунабыт. Уонна оттон бу бастакы үлэ буолуон сөп буоллаҕына, айылҕа кыылын иитэн, ону үөрэтэн, ас-таҥас оҥосто турдаҕа дии боппуруос. Оннуттан биллэн туран туох баар таҥаспыт, саппыт, аспыт, үөлбүт барыта сылгыттан кэлэр этэ. Ол иһин дьэ биһиги Дьөһөгөй Айыыга сүгүрүйэбит, Дьөһөгөй Айыыттан көрдөһөбүт уонна кини эппитинэн олоробут. Сылгы сүрдээх ураты кыыл. Өйдүүр буоллаххына өйдүөн, өйдөөбөт буоллаххына өйдүөн суоҕа. Ол гынан баран бу биһи бу таҥарабыт бу биһигини киһи хараҥ оҥорон бу үлэһит үлэни кыайа сүрэхтээх оҥорооччу кини. Онтон үөһээ идэ ылан баран биһиги өй өттүгэр барабыт. Бүттэнэн, көрүүлэнэн атын таһым. Оттон хас биирдии саха барыта дьөһөгөйү ылынар. Кининэн олдонобут. Ол иһин биһиги баччааҥҥы сүрдээх ыарахан кэмнэргэ сылгыларбытын эспэккэ, холор мин билигин олорору дьулууммар үксүбүт бары диэххэ сөп, үксүбүт сылгылаахпыт. Хайдах да сыл буоллаҕына, төһөлөөх тоҕону Дьөһөгөйбүт уордайан, уордаах дьөһөгөй буолан, төрүөхпүтүн имири да эссэт эстэҕинэ, ырыартаатаҕына даҕаны син биир биһи бара турабыт, иитэ турабыт. Биһиги күн дьөһөгөйдүгэ хайыһабыт. Үөһээни көрөбүт, кэлэр кэми көрөбүт уонна син биир сылгыбытын иитэ турабыт ол иһин биһиэхэ Одьулууҥҥа сылгы билигин даҕаны элбэх. Өссө элбиэ, өссө тэнийиэ биһиги оҕолорбутун сөпкө ииттэхпитинэ, биһиги оҕолорбутун сөпкө үөрэттэхпитинэ, бу сылгы суолтатын тиэртэхпитинэ. Өйдөөн көрүҥ, сылгы иһиннэҕинэ Саха тылын хайа охсон аҥаара сүтэр. Ким да өйдөөбөт буолуо бото диэни, ким да билбэт буолуо адаҕа диэни. Сити курдук ааҕан таһаардахпытына, тылбыт баайын аҥаара сүтэр. Арай ынахтаах буоламмыт аҥаара хаалар. Дьэ уол дэһэн бу сылгыны иитии суолтата улахан. Ити биир өттө. Иккис өттө былыр-былыргаттан сылгы баар буолан айар кут үөскээбитэ диибин мин. Айар кут диэн сылгыга сыстар киһи сылгыттан үөрэнэн, толкуйдаан айар буолар диэн. Айымньылаах биһи сылгыбытын олоҥхоҕо көрөҕүт, киэҥ халлааҥҥа көтүтэн таһааралларын. Биһи тойуктарга истэбит, кинилэр киһилии кэпсэтэллэрин. Биһи үһүйээннэртэн билэбит кинилэр сахалыы саҥаралларын. Бу курдук улахан суолталаах, сүрдээх ураты дьөһөгөй айыы буолар. Онтон мин уһун кэмми манныктан төһө баҕарар кэпсээн бара туруохпун сөп. Бу айыы киһиэхэ биэрэрэ, ылара сүрдээх араастаах, элбэхтээх. Онтон мин бэйэм буоллаҕына сылгыһыт буолан тураммын. Дьэ маны маннык диэн өйдөбүл этиим. Бастаан ити ситэрэн биэриим бэйэбин. Мин Одьулууҥҥа олорон хотонугар ыанньыксыттаан, хонуутугар биригэдьиирдээн, бааһынатыгар комбайнердаан, оскуолатыгар учууталлаан бу барсаа кэлэн олоробун, турабын. Ол иһин араас эйгэҕэ барытыгар үлэлээбитим. Оннонтон сылгыны оҕор дэхпиттэн сөбүлүүр буоламмын ат боҕуну мииммит, сылгы боҕунуттан көрсүбүт уонна билигин да бэйэм көрө сылдьабын. Мин этэбин, сылгыһыт киһи дьоллоох киһи диэн. Мин үөрэбин, мин кэнники эдэр сылдьантан наар сүүһүт баран оскуола өттүгэр сүүһүт сылдьан баран арыый да кэлинники сааспар өйдөнөммүн сылгыга сыстыбыппыттан мин үөрэбин сылгынан көрөрбүттэн хайдахтаах курдук кинилэр өйдөөхтөрүн хайдахтаах курдук миигин кытта өйдөһөллөрүн уонна ол нөҥүө мин күрүө дьөһөгөйү кытта өйдөһөр буоламмын айылҕаҕа холкутук үөрэ-көтө сылдьарбын. Өскө мин сылгым суоҕа туолар айылҕа тахсым суох этэ. Ити сылгы иитиитин биир суолтата. Сылгым суох була айылҕа туохха тахсыаххыный? Сылгым баар буоллаҕына, оннооҕор оскуолаттан үлэлээн кэлэн баран, халлаан хараҥарбытын гына сылгыларбын көрдүү барар этим. Бу санаан көрүҥ. Итинник сылгы киһини хамсатар. Көрдөххүнэ, көрүстэххинэ сылгылар хайдахтаах курдук үөрэллэрин онно көрбүт эрэ киһи билэр. Чэ мин эһэ көрдөрүүм эрэ. Арай сылгыларым ый аҥаара курдук сүтэн хааллылар. Хааннар сылдьалларын ким да көрбөт. Арай биирдэ көрдүү баран бараммын булан ылбыппар, сылгыларым сүүрэн кэлэн баран бу иһигэ олорор курдук иннибэр бары кэлэн мунньахтыыр дьонно курдук туруорунан кэбистилэр. Уонна 3-4 метр курдук кэлэн баран маннык иннибэр сэлэлии туран бараннар тураллар. Мин бу ханна сырыттыгыт? Икки-үс хонугунан кэлээрин эрээ диэн баран, бурдук биэрэн баран атын үөрдүбүм көрдүү бара турбуттааҕым. Кыдьы кэлбиттэрэ. Кэлбиттэрэ. Дьиһигэй оҕотун кытта итинник кэпсэтэр өрдөөхтүк үс. Аны ол биирдэ дьээбэлииллэр киһини кылгылар онноҕор. Мин биирдэ атын маннык гынна. Эмиэ хойутаан бараммын, оскуолабыттан кэлэн хойутаан бараммын, эмиэ сылгыларбын көрө, ханнык алааска сылдьалларын көрө, бу хомуйарым чугаһаабыт кэмэ, убаһалардаахтар, ол иһин киһи түргэнник көрүөхтээх буолла элбэхтик. Ол иһин чэ киэһэ хойутаан да буолум, ыксыы-ыксыыбын атынан көрдүү бардым. Оччолорго күрүө оҕо баар, ону биир күрүө тохтоон күрүөнү аһан нүгүөт диэн тахсыбытым гын арай халлаан иһин хараҥаран эрэр курдук иҥэһэбэр үттэнэн баран ыҥыырбар ыстанан тахсан истэхпинэ кэннибиттэн ким эрэ төттөрү тардан түһэрдэ. Тыы да бу тугуй диэммин тула өттүбүн көрбүтүм туохтан суох. Иккистээн тахсан истэхпинэ эмиэ төттөрү татта. Онтон үһүстээн тахсан иһэн арай хараам кырыытын өйдөөн көрбүтүм Бу үүнүм кыратык хамсаан ылла. Дьонно эрэйдимэ бу атын миигин албыннаан турарын. Уна кэнһиэм гынан хайыганын көрбөт ээ. Тарбах уонна маннык аас туура билбэтэх курдук көрөн баран турар. Оннук ити сүрдээхтик аттар киһиэхэ инник билэллэр уонна ити өйдөһөллөр диэн. Ото ити билигин көрөҕүт ти билигин сайдыы буолла. Дьоннорбут билигин аттарын миинэллэргэ сытыран биһэллэр. Ким даҕаны үөһэ астанан миимэт буолла ээ. Ойоҕоһуттан түннэр да сытыаран бараннар ыла маны миинэн бараннар тахсан бара тураллар. Кэлэн бараннар аттарын хыт диэн баран туора тардан бүспүттэр аттары сытар бэйэлэрэ түһэн баран хаалаллар диэбит курдук. Онон ити сылгы сүрдээх өйдөөх, үөрэҕэ сүрдээх ылынымтыа уонна кинилэри кытта киһи алтыстаҕына ырааҕы киэҥи толкуйдуур буолаҕын. Дьэ ханаан көрүн эрэ Бүөхантан тахса кыраадыс. Сылгы. Сынньанан, тохтоон көрбөккө, аргаа биир кэлим охсо охсо, онтун отун хомуйа-хомуйа, охсо-охсо оннук сүччүкэ хонугу быһа турар. Бу тулуурун, бу дьаныарын. Дьэ, бу маны биһи көрүөхтээхпит. Дьу маны биһи оҕолорбут көрүөхтээхтэр. Олоххо тардыы хайдахтаах күүстээҕин. Ити сылгы ити курдук киһини үөрэтэр. Аны быһыылар ээ, онтон-мантан. Мин холобура аппын миинэн сылгыбын эккирэтин истэхпинэ, атым тохтоон хаалла. Туох да иһин иннин диэки барбат. Ону дьиэбэргээммин түһэммин сиэтэн баран көрбүтүм миигиттэн уонча метр эргэ эргэ телеграф остуолбата уһуулбут боробуоха таһатар эбит. Ону кини көрөр эбит. Инньэнэн барбат, инньэнэн ырааҕынан эргийэн барым. Ити курдук быыр. Эбэтэр сылгыны кырыытын истэххинэ, дьаама иҥин кэллэҕинэ туора ыстанар. Били маны хааранныгар көстүбэт буолуһу гына кирэтин истэххинэ. Онно кини хайда эрэ көрөр, сүүрэн иһэн уонна анныга маннык ити уу дьөлө хаһан бүспүт буолабыт, 2 метр курдук. Уол оннук хаспыт сирдэри хааранныга маннык эрэ буолан биллибэккэ көстүбэккэ сытарын кини туора ыстанан аһаран баран барар. Ити курдук буолар сылгы. Онон сылгы сылгыта сүрдээх элбэх оҕолор бүтүөр үөрэтиэхэйин, ити туохха сүрдээх элбэх туохтарда кайа-кайыннаата. Уоннаттан бу сылгы мин бэйэм оттон наһаа үрэхпинэн ылынамын, сүөһүнү сылгыны бэйэм оттон оннук майгыннаахпын, оҕолор эмиэ, оҕолорбун эмиэ наһаа сыыһа курдук көрбөт буоллаҕым, оҕо диэн оҕо буолла, сис үөрүрдүк буолла, онтон бу сылгыларбын оҕолорбуттан туох да итэҕэ суох тутабын диэн. Бу хас биирдии биэни ааҕа бириэххэ наада. Ити буоллаҕына биһиэхэ суолтата туохха хатар бу иһи өйдүүргүт буолуо дии. Та билигин манна үчүгэй памяттаах киһи баар да мин биир эмитэ хоһоон аахтахпына ким эмит тута төттөрү ааҕан биэриэ да. Тэми биир аҕай куплет ааҕым эрэ ону ким эрэ төттөрү ааҕан биэриэ да. Ордук уолаттарга туһаайан ааҕабын. Уолаттар көхтөөх буолааччылар кыттыахтара. Мин бүгүн кынаттааҕаппынан булукка куйааран эрэрдии, хомуһун хобу хатаппынан хоһоонум кутуллан эрэрдии. Тэрэ кимат өйдөөтө? Сөптити олор мин ити тоҕо итинник диэтэххэ, мин маннык этиэхпин баҕарабын, былыргы дьоннор харахтарынан дьүһүн элбэҕи араараллар, сылгыны көрөр буолан былыргы саха сылгыта наһаа да элбэх араастаах. Эптэ элэмэс диэн, маҥан диэн, улаан диэн, ол быһыгар дьаҕыллаах, оннук маннык диэн ураанньыктаах иһин диэн арахсар эпти. Ону көрөн үөрэн иккиһинэн буолана кинилэр истибиттэрин барытын өйдүү сылдьаллар. Уонна ол өйдүү сылдьар буоланнар холуо киһи биирдэ аахтар эрэ, ону кэннигиттэн төттөрү ааҕан биэрэр. Мин итиннэ олоххо бэйэм элбэхтик көрбүтүм. Бу бэйэбит итэ мин бэйэм кэммэр дуобаччыт буоламмын холобура саха аатырбыт балай эмэ күүстээх аатырбыт дуобаччыттарын барытын билэр кэмнэрдээҕитим. Оннон то холобура мин биир дойдулаахпын этэбин. Уйбаан Семенович Пинигин диэн киһиэхэ биир хоһоону ааҕан биэрбиппин киһим тута кэннибиттэн ааҕан биэрбитэ. Ити кини эмиэ сахалыы үөрэхтээх буолан бу оннук өйдөөн барытын тута сылдьар. Уонна аатырар тустууктаах дебит эмиэ чурапчылар Вячеслав Карпов диэн ыччаттарга хахалартан эмиэ молодежка аты дуу оскуола оҕолор тэмтэ охсон аан дойдуга хахалар спордун таһаарбыт уол эмиэ биир хоһоон аахпыппын эмиэ икки дубусту хонук кэнниттэн көстөн баран бэм миэхэ маннык хоһоон аахпытым маннык үүбүннэнтэн турар тоҕо мин бу оҕолор аҕаллым боруомна саха сылгыта муҥутаан сайдар кэмигэр бу дьоннор оҕо саастара ааспыта Бу сэрии кэнниттэн олох көнөн, сылгы-ынах элбээн, этэргэ или алаас аайы иккилии үстүү баар буолан, онно мин кыраһайтан көрөр этим, куттаран куотар этим. Оннук элбэх сылгы баар буолар этим. Онон дьэ бу сылгы туһунан итинник этиэхпин баҕарабын. Уонна онтон бу бэйэм туох хайдах иитэҕиний, хайдах талаҕыный диир буоллахына бэйэм онтон илиибинэн тутан. Имэрийэн, архастарын, кэлин ити нууччалар куруп диэн ааттыылары самыыларын, ойоҕосторун, кулгаахтарын, муннуларын, харахтарын барытын көрөн талаһатыыбын. Уоннаттан таҥара көмөтүн уоннаттан мин айыыларга төһөрдөөх эйэлээхпин, айыылар миэхэ наар көмөлөһөллөр. Ол да иһин буола манна киһиргээн эппэппин гынан баран холобур бу сүүрбэттэн тахса сыл көрбүт сылгыларбыттан бастакы сылгыларым билиҥҥээҥҥэ өлүү төрүү тураллар. Былырыын эрэ тохтоотулар куһаҕан дьыл буолан. Ол оннук ити таба талыы, таба тайаныы, баат уонна бу сылгыга Дьөһөгөй айыыны кытта ситим итинтэн көстөр диэхпин баҕарабын. Тылына бу сүрдээх сылгы диэн дьыгынан үлэтин көрүүтэ маннык көрдөххө маннык туох курдук дии судургу курдук ол гынан баран киһи киһи манна сылгыга тардыстар сылгыны көрөр киһиэхэ бу сылгы бэйэтэ киһиэхэ биэрэр иэйиитэ үөрдүүтэ наһаа элбэх Аҥардас алааска тиийдэххинэ, атыыр үөрэ ыҥырдаххына сүүрэн кэллэхтэринэ, хайдахтаах күндү хартыынаты кыһын даҕаны, сайын даҕаны наһаа үчүгэйдик төбөлөрүн туттаан, оҥостон, бу кэрэ, кырыһыабай буолан көстөөрү үөр-үөрүүнэн сүүрэн кэлэрэ диэн баар бу дьол. Эбэтэр олох Бу саҥа бэриллэн саҥа түспүт кулунчук дьаныһан туран атаҕар тура сатыыра, ийэтин эбэрэ, ону көрөн турдахха кырдьык да бу улуу айылҕа улуу көстүүтэ. Сылгы курдук түргэнник оҕотун туруорар араһата суох быһылаах. Түргэнник туруора охсон илдьэ баран убаһа киһи хара оҥорор диэбит курдук. Ононтон бу хас биирдии киһиэхэ мин бу этиэхпин баҕарабын тумаан алҕаатым. Анабыл алгыс диэн Дьөһөгөй алгыспын айас умнумаан тута сылдьын мин эппит алгыһым тиийээччи мин саҥарбыт саҥам тиллээччи Ол курдук тону бары бэйэм олох да көрдөрөр, үөрэппит оҕолорум да көрдөрөллөр ситиһиилэринэн онон дьэ бары бу сылгы иитиитигэр бары бу саха омук сайдыытыгар түмсүөхэйин, Дьөһөгөй сыла үчүгэйдик аастын, кыайыылаах, хотуулаах буола сылдьыахайын уоннантан этэбин. Түмсүөҕүн күүрүөҕүн уонна күүрүөҕүн махтал буоллун. Дьэ бу курдук биһиги Дьөһөгөйбүт барахсан Саха омугун омук оҥорон, омук омук быһыытынан сайдарбытыгар күүс-күдэх биэрэн, кини биһиэхэҕэ көлө буолан, аһыыр аспыт буолан, кини биһиэхэ таҥнар таҥаспыт буолан, туттар малбыт, кини биһиэхэ туохпут барыта. Кини баар буоллаҕына, сылгыбыт баар буоллаҕына, биһиэхэҕэ олохпут хаһан баҕара саханан барыаҕа. Киэҥ алаастарга биһиги сайдылаах олох тэтимиттэн даҕаны хаал тэтимигэр олорсо сылдьыбаккабыт эрэ сылгыбыт баар буоллаҕына, биһиги олохпут наһаа үчүгэй аа-дьуо былыр өбүгэлэрбит курдук халханан бара туруоҕа. Ол иһин биһиги бүгүн бу өбүгэ үгэһин, өбүгэ удьуордуоххайын диэммит, эһиини бүгүн биир санааҕа киллэрээрибит кэпсэтиигэ ыҥырдыбыт, үөрүүлээх тэрээһиммитигэр, кэскиллээх кэпсэтиибитигэр. Дьөһөгөй Айыы суолугар биһиги үлэһит буоллахпытына, Дьөһөгөй Айыы кини толору быардаах киһи үлэһит буолар дииллэр. Ол аата чөл олохтоох буоллаҕына, бэйэтин көрүнэр киһи буоллаҕына, кини үлэни кыайар буоллаҕына, бэйэтин бэйэтэ салайынар араас албастары туһанан, хатабылын барытын сайыннаран, кини хаһан баҕарар бу орто дойду олоҕор бэйэтин олоҕун оҥостуоҕа. Ол иһин биһиги Дьөһөгөй Айыы суолугар Чөл олоҕу тутуһуоххайын диэн. Чөл олохтоох эрэ буоллахпытына биһиги олохпут сайдан кыаҕыран барыаҕа диэммит. Бу чөл олоҕу кытта Дьөһөгөй Айыы суолугар бииргэ тутуһуоххайын диэн. Сылгы тыа хаһаайыстыбата, онтон чөл олох бу олох атын эйгэ диэн олох буолбатах. Биһиги барытын дьүөрэлээн бииргэ көрүөххэйин. Биир санааҕа, биир тыыҥа киллэриэххэйин. Өбүгэ тыына Дьөһөгөй тыына диэммит биһиги кэккэлээн көрөмүт, биһиги эһиги болҕомтоҕутун, санааҕытын бүгүн биһиги чэ олоххо ууруоххайын диэммит этиэхпитин баҕарабыт. Чэ олохтоо чэбдик туруктаах буоллахпытына биһиэхэ барыта кыаллыаҕа. Оннук? Оннук. Ол иһин дьэ билин көрсүөххэйин эрэ. Билин биһиэхэ бу чэ олохтунан кэпсии кэлбити Оксана Баһаастата хаҥын биһиэхэҕэ дьэ чэ олох туһунан Манна дьэ бу биһиэхэ наһаа элбэх киһи чөл олоххо үлэлэһэ сылдьаллар. Төһөлөөх элбэх киһи чөл олоҕу өрө тута сылдьара буолуой, хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ өрө тута сылдьар дьоннордоохпут. Ол дьоннорбуттан биһиэхэ бүгүн биирдэстэринэн бу Оксананы ыҥыраммыт, дьэ кини биһиэхэ билигин кэпсиэҕэ. Олорон диэн кэпсиэх, аха. Онон дьэ билигин биһиги, аха, дьэ бу манна уруокпутун Үтүө күнүнэн бу улахан баҕайы теманы миэхэ итэҕэйбиттэриттэн наһаа куттанабын, долгуйабын да буоллар оттон хорсун санаабын ылынан кэллим. Манна баар дьоннор оттон миигиннээҕэр эрэ мин кэпсиир темабын бэккэ билэргит буолуо эрээри, аты бэйэм чол олох туһунан өйдөбүлбүн, онно онно хамсаныыларбын оттон кэпсиирбин көҥүллээҥ. Мин аатым Оксана Жиркова диэн, Кыым хаһыат журналиһабын. Дьокуускай куоракка олохсуйбутум алта сылыгар барда. Чурапчы Болтоҥотуттан төрүттээхпин суруйааччылар дойдуларыттан. Уонна Жирковтар диэн чахчы чол олохтоох ыал оҕолоробун. Учуталлар этэ, онон үрдээх үчүгэйдик хахалыы аһаан, итирик киһини көрбөккө дьиэбитигэр оннук чөллүк улааппыт оҕобун. Ол гынан баран мин 90 сыллар ыччаттарабын ол иһин куһаҕан ас кэлиитин, Ити дьалхааннаах олох охсуутун мэ бэйэбинэн ылан оттон иһин сыыһа олоро сылдьыбыт кэмнэрдээхпин биллэн турар. Эдэр хааспар хайдах эрэ биһиги ыччаттар муммут-тэммит баҕайы көлүөнэлэр биһиги көлүөнэбит оҕолоро билигин аргыттан даҕаны араас сыыһа хамсаныылартан олус элбэхтэрбит олус элбэх доҕотторбут биһи ортобутугар суохтар тоҕо сыллар дьайыылара наһаа улахан раманан аһаан олорбут кэммитин иһи бары өйдүүр буолуохтааххыт биһими онно эмиэ ааспыппыт. Ынах арыытын килиэпкэ буккуйан, мас арыытыгар килиэби буккуйан аһыыр кэмнэр эмиэ өйдүүр буолуохтааххыт биһи эмиэ хаамай атахпытыгар тура сааспытыгар ол кэми ааспыппыт. Чоннук сырыттым уонна бу олорорбунааҕар билигин да бөдөҥмүн гынан баран бу олорорбунааҕар балачча дьэ үчүгэйдик уойан тотон диэбиккэ дылы сыыһа аһааһынтан да буолуо баҕар туох гормональнай да нарушение буолуо чэ наһаа улаханнык уойа сылдьыбыттааҕым ону буллана конечно бэйэбин көрүнэбин уонна ханаархыыбын эдэр баҕайыбын уонна бу эмиспиттэн кыаммаппыттан тура-тура давлением тахсарыттан бронхиттыырбыттан санаархаан сүүрэргэ холоннум. Онно ыйытабын спортсменка балтылаахпын, онно төһө мүнүүтэ сүүрдэххэ киһи бу сүүрүүттэн хаҕалыахтааҕый? 15 мүнүүтэ сөптуо диэннээхпин кыахтаах баҕайытык. Олус үчүгэй диэтэ. Хантан эрэ китайскай кеда булан, уолум туора киэҥ баш кератын булан бан тыа хаҕатынан сүүрэн көрдүм оччолорго Чурапчыга олоробун Куоҕалыга. Баҕар ол диэки сылдьыбыт дьоннор. Хантан 15 мүнүүтэлиэхпин нэһиилэ 2 мүнүүтэ сүүрдүм дуу сүүрбэтим дуу, чөҥөчө күрдүөр олорон ытаатым. Тоҕо мин маннык буолуохтаахпыный? Тоҕо миэхэ бу эппэдэр эрээри маннык ыараханнык бэриллиэхтээҕий диэн. Чэ, оннук курдук ханаабын түһэрбэккэбин ити курдук дьэ күн ахсын биир чөҥөчөккө олорон ытыыбын уонна чэ оннук гынаммын сүүрэ сырыттахпына Павел Пинигин балтын Мария Павловна Пинигинаны көрүстүм аны кини эттэ бэйэҕэр ыбылы тардар таҥаста кэттиэтэ уонна хайаан даҕаны үчүгэй кроссовката атыылас уонна наушниктан ырыанан сүүр диэн сүбэлээтэ. Аны тиийэммин уолум ырбаахытын хантан эрэ сыыйан тардан ыллым, кыыһым лосинытын хантан эрэ сыыйа тардан буллум уонна дьэ кэтэн кэбистим дап-дарыбайбын уонна наушник иилинэн бараммын дьэ сарсыарда сүүрэн күн ахсын сүүрэн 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 күһүөрү 5 киилэбин суох гынным. Зал диэнтэн өлөрдүү куттанабын, ону ааннарын аһа-аһа бар этим, дьэ биирдэ киирэн кэллим, дьону үтүктэммин дорожкаҕа туран көрдүм, дөлбү түһэ сыстым. Чэ, оннук курдук залга сылдьан-сылдьан иһин бэйэбин оннубар арай түһэрдим. Ол гынан баран, оччолорго оттон мин икки оҕону бэйэм хоҕотоҕун ыытар аҥардас ийэтим. Уонна үс сыллааҕыта оттон иһи баҕар көрбүккүт буолуо ютубунан, телевизоринэн Түмэн Хамаганов диэн көҥүл скульптор, худуоһунньук уолу көрсөн, көрсөн билигин биһиги ыал буолан олоробут. Кини буоллаҕына. Сайыына уһуйааныгар үөрэммит буолан, мин ис турукпун наһаа үчүгэйдик сааһылаата диэн бүгүн сааһылаан үлэ бара турар диэн бүгүн бу кэпсэтиигэ холоннум. Ол онно этэринэн киһиттэн үс куттаах була бары билэбит дии. Бу буор кут диэн биһиги эппит-сииммит. Мин эппэр-сииммэр үлэбин саҕалаабыт эбиппин сүүрэн-көтөн. Бу буор кут биһиэхэ айыыларбытыттан, үрдүктэрбититтэн улассык бэриллэр эбит. Биһи кинини бу сиргэ хаалларабыт. Ол иһин кинини көрү мээнэ үлүбээй ол хара уойукка дылы аһар барыахха диэри тугу эрэ симэр, үүттүүр, ойуулуур биһиги дьиҥэр бырааппыт суох эбит. Эти-сиини киһи наһаа харыстыахтаах эбит. Ол эбэтэр аһылыгы көрүнүөхтээх буоллаҕа дии. Биһиги организммыт бэйэтэ тон ыллахха бу массыына курдук хайдах бензини кутаҕын даҕаны кини оннук айанныыр. Ол иһин бу бэйэн доруобуйаҕын харыстыыр туһуттан, буор куккун харыстыыр туһуттан саамай үчүгэйтэн үчүгэйин аһыахтаах эбиккин диэн. Дьэ кырдьык ол били урукку курдук мэнээх симинэрбит тохтоон, хайаан даҕаны сарсыарда аайы сэрээккэлээн, чэ буор кукка ити үлэ бара турар диэн буолла эһэ. Дьэ онтон салгын куттаах эбиппит. Салгын куппут диэн бу биһиги ис турукпут. Таспытыгар хайдахтаах да бэйэлээх үчүгэй бөгүрүөлээх буоллахпытына, хайдахтаах да үчүгэй көстүүлээх буоллахпытына, биһиги ис турукпут мөлтөх буоллаҕына, биһиги эмиэ чол олохтоох дьоҥҥо киирсибэт эбиппит. Ол хайдах буолуохтааҕый диэн. Бу салгын кут диэн холобура киһи хом санаатыттан арҕыахтаах эбит. Бэйэтин ыраас сырдык санааны ииттэриллиэхтээх эбит. Тугу кистэниллиэй мин табыллыбатах олохпор наһаа элбэх киһини буруйдуур этим, оҕолорум аҕаларын буруйдуур этим, хитэри толору бу олоҕу олорбоппор ийэлээх аҕабын да буруйдуур кэмнээх этим. Үлэбэр эмиэ муунтуйар түгэммэр халайааччыбын кытта буруйдуур түгэннээх этим. Кинилэр ол мин хом саныы сылдьарбын, кинилэргэ кыыһыра сылдьарбын билбэттэр даҕаны диэбит курдук. Бэйэм бэйэбин испиттэн кэрбэнэн эттэххэ туох диэн буолар депрессивная соҕус личностым бэйэм бэйэбэр кыһалҕаны оҥоро-оҥоро ханарҕаа да ханарҕаа ханарҕаа да ханарҕаа сөп онон буллаана бу киһи ол түмэн миигин туохха үөрэттэ бу киһи хом санаатыттан араҕыахтаах диэн ол ону ыллыҥ даҕаны умнан кэбиспэккин эрээри бээҕин күн ахсын сырдык санаанан иитилиннэххэ туох эрэ былааннаах, үлэлээх, сөбүлүүр үлэлээх буоллаххына дии, холобура, киһи тугунан эрэ радиар буоллаҕына, киһи бэйэтэ туохха эрэ тыҥҥа сыалланар буоллаҕына, хом санаа араҕар эбит кырдьык. Билигин хайдах оннук хаарыан күннэрбин, дьылларбын ол кимиэхэ эрэ кыыһырбыта буолан сылдьыбыппыттан бэйэм билигин олус сонньуйабын диэххэ. Ээ, онтон салхыы барабыт. Ийэ кут диэн баар. Ийэ кут диэн тугуй диэн. Бу таптал эбит. Биһиги тапталы кэтэһэн олоруо суохтаах эбиппит. Таптал дьиҥэр бу олоччу баар. Аттыбытыгар сылдьар тобус толору таптал. Онно биһиги бэйэбитин аһаҕас арыйан биэриэхтээхпит. Короче, маннык кэтэһэн олорбокко, муус маҥан аттаах принц кэлэрин кэтэһэн олорбокко, бэйэбит бу тапталга бэлэм буоларбытын биллэрэн, ыал буоларга баҕарарбытын биллэрэн, оннук дьиэхтээх эбиппит сөп. Ону булла мин холобура ол түмэни дьиҥэр бу санаатахха бэйэм ыҥырбыт эбиппин. Билиҥҥи кэргэммин, олорон эрэммин саныыбын. Мин бу бачча кэлэн бараммын, бачча бу иһин доруобай, бачча иһин көстүүлээх дьахтар буолам, тоҕо аҥардас сылдьар дьылҕалаах буолуохтаахпыный диэн. Мин үөрэхтээх, үчүгэй дьарыктаах, арыгы испэт, табах тардыбат, өссө бэйэбиттэн эдэр диэн бэйэбиттээҕин туохтуубун ээ. Бэйэбиттэн арыый эдэр, туох эрэ сырдык санаалаах, бэйэтэ тугу эрэ айар-тутар киһини кытта билсиэхпин баҕарабын. Илин эҥэртэн төрүттээх буолуон наада, улахан аймах бэрэстэбиитэлэ буолуон наада, киһитэ буолуон наада диэн бараммын. Ханаабытым кырдьык куйаар истэр эбитэ. Оруобуна хайдах курдук баҕарбытым пууннарынан барытынан биирдэ биир киһи пөс гынаттыбар биирдэ баар буола түстэ. Уонна ол этэр курдук миигин сааһылаан киирэн бардаҕа диэн. Сөп. Онон буллан ити мин бэйэм туохпунан эттэхпинэ, кыргыттар бааллар да. Маҕан аттаах принц суох. Эн бэйэҥ куйаарга били запрос диэн ааттааччы түмэн запроскын ыыппыт эбиккин, ону байыаха дьэ бу что досталось, то досталось диэбит курдук. Ситимин бастакы хаҕалааһыннарым сөп. Уонна биһиги тоҕо сыллар эмиэ тобу кыраас курукка тахайан да кэпсээтэхпинэ табыллар, кыараҕас курукка кэпсиир наадалааҕа буолуо. Тоҕо сыллар оҕолоро олус аргыга умньанан улааппыппыт. Биһиги дискотекаҕа өйдөөх киирбэт этибит. Ол баҕас баар, ымыйа буолбатах. Биһиги төгүрүччү тураммыт, моойуттан бытыылкалаах аргыны иһэн киирэр буолар этибит. Кыыстыын уоллун бука бары. Ол кэм оҕолоро ону ымыйа диэхтэрэ суоҕа дии саныыбын. Бука бары оннук буолуохтааҕын курдук. Буолуохтааҕын курдук оннук бары киирэр этибит. Билигин даҕаны ол кыдьыктан үгүстэрбит аккаастаммакка сылдьаллар. Мин даҕаны пээтинсэттэн пээтинсэҕэ дьэ биир эмит подругам ыҥырдаҕына дуу, дьэ туох бэйэм тылланан дуу, эбэһээт хампааммын испитим эрэ баар буолар этэ. Ону истэхпинэ ол киэһэ кыһалҕам суох курдук буолар, хасыы күнү онтугайым икки төгүл улаатан кэлэр. Ону була дьэ, бэйэм ханыыбын була мин сыыһа гынабын диэн ыл ийэтэбин, даже эбэтэбин, ону тоҕо мин бу хампаан иһиэхтээхпин, тоҕо мин арыгы иһиэхтээхпин, хайдах гыннаха киһи бу тохтуура буолуо диэн. Аны доҕотторум барыта оннук була окружение. Оннук сылдьаҕын, онтон буоллаҕына түмэн ол эмиэ кэпсиир буоллаа дьэ. Бу арыгы диэн дьай диэн. Арыгыны иһэр дьон биир да хааппыланы истэхтэринэ, били кыратык иһэбин иҥин дииллэр дьэ, биир да хааппыланы иһэр буоллахтарына, ол аата кинилэр истэригэр дьайы киллэрэллэр дьэ. Сөп, онон буоллаҕына, холобура, эн көтөхпөккө, бу бака, арыгылаах бакаалы көтөхпөккө буола сатаа диэн. Толкуй оннук тугу киллэрэр, өйдөбүлү киллэрэр сөп. Онно буллаҕына, дьэ, тугу кистэниллиэ биир киэһэ дьүөгэлэрбин кытта дьиэрэҥкэйдээн кэлбиппэр миэхэ условие туруорбута. Уопсайынан бу иһэр, биирдэ эмит да буоллар иһэр дьахтары кытта хайа дьиэ кэргэн, дьахтар да хайа дьиэ кэргэн дьоллоох буолуой, хайа эр киһи оннун булуой, эн толкуйдан. Мин биитэр тахсан барабын, биитэр эн тохтуугун. Олох олоччу маны барытын тохтотоҕун диэн условие турарбыта. Иннигин онто мен аргыһыт да буолбатарбын да, холобура бу били кыргыттар девичниктыыллар иҥин диэһэ, онно шампанское иҥ көтөҕөллөр була пиво эһэбит дииллэр кырат хим биир кыра да буолар доза дьайы киллэрэллэр эбит. Иннигинэн хайыахпыный олох олорор баҕаттан бу олоҕум барыта чөл буолалларын туһугар олоччу арыгыны ол күнтэн тохтотон сылдьабын. Онон мен ити кыргыттарга сөбүлүөм этэ туох Арыгы дьахтарга оноту ыал ийэлэрэ эбэлэрэ эмиэ ол баар дьэ олоччу тохтотуохха наада дии саныыбын уонна дьэ ол кэмтэн бу быырпах кымыс диэҥҥэ дьэ баран эрэбит. Киһи иһин биир дьоро күннээх, онно тугу эрэ көтөҕүөн баҕарар, кыратык санаата көнньүөрүөн баҕарар, ол онно дьэ биһи бэйэбит быырпах иһин оҥостон боруобаланааччыбыт. Уонна бу оттон дьон быырпахха, бу төрүт аска, кымыска көстүн диэн бу тэрээһиҥҥэ онтон баҕар итинэн хөп түбэһээйэбин диэти кэпсээтим. Онна чол олох диэн ити хаамай эппитим курдук киһи өйө санаата хом санааттан босхолонуута, бэйэтин буор кутун улассык кэлбит этин-сиинин харыстааһына уонна үлэтигэр, чугас дьонугар, тулалыыр эйгэтигэр ийэ кутун хайыннаран, тапталынан олоруута эбит. Ону мин бу аҕыйах сылтан бэттэх бигэтик өйдөөбүппүн, хорсун баҕайытык билинэбин. Болҕомтоҕут иһин махтал. Боппуруостаах буоллаххытына кэлээрин кэпсэтиэхпит. Махтал, махтал буолуохтун. Өйбүтүөр эй, кыахпытыгар кыах эбилиннэ. Чэ олох үчүгэй даҕаны дии. Ол иһин биһи чэ олоҕу тутуһаммыт айыы суолунан, дьөһөгөй суолунан айаннаан иһиэххэйин. Бу бүгүҥҥү тэрээһиммит биһиги бу биир уораҕайга ыҥырдыбыт. Биһини бүгүн бу киэҥ сиринэн көрө олороллор. Сыалбыт-сорукпут тугуй? Биһиги бары түмсүүлээх бары биир буолуоххайын диэн санааҕа кэлээрибит. Биһи бары биир норуот быһыытынан, биһи омук быһыытынан биир түмсүүлээх, биир санаалаах эрэ буоллахпытына, биһиги төһө даҕаны мөлүйүөнүнэн, миллиардынан ахсааннаах омуктарга кыайтаран санаабытынан кыайтарыахпыт суоҕа. Ханнык баар омук күүстээх санаатынан, санаатынан күүстээх омук ханнык да омуктан толлон турбат. Төһө даҕаны түөртүү-биэстии миллиард ахсааннаах омуктар биһини наһаа элбэхтии, биһи барахсаттар аҕыйахпыт диэн буолбатах. Биһиги аҕыйахпыт эрээри биһиги дьөһөгөй оҕолоро, биһиги өбүгэлэрбит араҥаччылыы сылдьар, айыы оҕолоро буоламмыт, айыы суолунан сылдьар буоламмыт, биһиги күүстээхпит. Аан дойдуга туох баарыгар барытыгар биһиги аатырабыт дии сахалар. Оннук? Оннук. Туох баар көрүҥҥэ барытыгар кыайыылаах ким буоларый? Саха буолар. Оҕолорбут баран күрэхтэһэллэр, эр дьоммут күрэхтэһэллэр, кэрэ аҥардарбыт күрэхтэһэллэр, араас эйгэҕэ барытыгар, ханнык баар хайысхаҕа бардахтарына барытыгар саха. Син биир кыайыылаах, кини аата иһин биир ааттанар, аан дойдуга кини үтүө аата сураҕа тэнийэр. Ол иһин биһиги ол санаабытын ыһыктыбаккабыт бары бииргэ сылдьыахайын диэммит Дьөһөгөй Айыы суолунан сирдээммит эһигини бүгүн манна ыҥыраммыт, этиэхпитин баҕарабыт, бүгүн саамай түмсэр санаабыт диэн баар. Итэҕэли кытта чөл олоҕу бииргэ туттахпытына, биһи күүспүт иннэ баар диэн. Ол иһин өбүгэ тыына, Дьөһөгөй тыына диэн бу анал программа оҥороммут үлэлиэхпитин баҕарабыт. Онон бу анал программабыт биһиэнэ буоллаҕына элбэх хайысхалардаах буолуоҕа. Дьөһөгөй туох баар туга барыта бу иһигэр киирэр. Дьөһөгөй диэн буолла даҕаны, оннооҕор биһи дьөһөгөй санаатахпына тугу көрөбүтүй? Харахпытыгар сэргэни көрөбүт. Ол аата биһиги сэргэни эмиэ убаастаабыт, ытыктаабыт, биһи сэргэҕэ эмиэ сүгүрүйэр норуот буолуохтаахпыт, дьон сэргэ буолуохтаахпыт. Ол иһин буоллаҕына, сэргэ кытта биһиэхэ баар буолуо. Биһиги бу сэргэни оҥорор дьоннорго, сэргэ суолтатын, сэргэ өйдөбүлүн тархатааһын иһин барыта баар буолуо. Биһиги тугу сылгыны санаатыбыт даҕаны биһи кини киэргэлэ, бу оҥорон таһаарар кыл оҥоһуктара барыта бу биһини араҥаччылыыр күүстэрэ барыта биһиэхэҕэ кинилэр күүс-көмө буола сылдьаллар. Туора харахтаах туора көрбөтүн диэн, кытыы харахтаах быһа саҥарбатын диэммит биһиги бу дьонтон бэйэбитин биэк сиэринэн араҥаччылана харсына сылдьабыт. Биһи маннык сиэрбитин тута сылдьар буоллахпытына, дэйбиирбитин дьэ сылдьар буоллахпытына, биһигини ким даҕаны кэннибититтэн да, иннибититтэн даҕаны хайа да эргимиттэн хара эйгэ кыайан кэлэн киирэр кыаҕа суох. Биһи сырдык эйгэлээх буолабыт. Биһи сырдык эйгэни биэрэр биһиги бу сылгыбыт барахсан баарын тухары биһи баарбыт диэн өйдөбүлү итэҕэли кытта чоолоох холбуохпутун баҕарабыт. Олус киэҥ программа буолла биһиги Сылгыбыт кини сиэлиттэн туох оҥороллор өссө? Араас оҥоһуктаһы таһынан кырыымпа оҥороллор. Кини биһиэхэҕэ бу наһаа үчүгдүк ыллыыр кырыымпа буолан тахсар. Кини биһиэхэҕэ таҥас буолар. Туох баар барыта кини биһиэхэ бу сылгыбытыгар сылдьар. Оннооҕор этэргэ дылы сылгыбыт барахсан Отон маннык сахалыы хаҥарар буолаам да, сылгы сааҕа кытта биһиэхэҕэ туһалаах. Ноһуом буолар. Өссө биһиги кини биһи гааһы биһи билин сир анныттан сири хаспакка хайаабакка да сылгы биһиэхэ этэр биһим биһиэхэ таһаарабын бу. Оту сиэн күөх илгэннээн ийэ айылҕа күүһүн иҥэринэмин биһиэхэҕэ бу бэйэҕитин ититинэр биогаз диэн биэрэбин диэн. Ону биһи дьэ сирбитин үнтү хаһаан, ийэ айылҕабытын хомотоон, арааһа барытын оҥоробут. Бэлэмҥэ, чэпчэкигэ үөрэнэммит. Биһи бэйэбитин оннук эмиэ ииттинэр кыахтаахпыт. Биһиэхэ туох баар хайысхата барыта манна киирэн, туох баар дьону барытын түмээрибит. Ол иһин биһиэхэ маарын эрийэ сылдьыбыттара. Ити телефонунан көрөннөр, бу тэрээһиҥҥэ сылгыһыттарын ырдыгыт биһи сылгыһыт буолбатахпыт, онно кэлиэхпитин син дуйамаар тумуу телефонун кэсэппит кэрэҥэр баара буолуо. Ону биһи этэбит, биһиги бүгүн сылгыһыттары диэн анаан ыҥырбатыбыт. Биһиэхэ бу анал программаны бу Туоха муус устар ыйыттан дьараас тэрээһиннэр кэпсэтилэр буолуохтара. Бу бүгүн биһиги программабыт аһыллыытыгар бэйэбит дьоммутун кытта Балбаара, Мааппа, Баһылай, Сэмэн диэн дьоннор биһиги бары бары манна бу кыттыгастаахпыт сылгыга диэн. Мин сылгым суох, мин сылгыга кыттыспаппын диэн буолбатах, мин сиэринэн тыл оҥорбоппун, онно кыттыспаппын диэн буолбатах. Биһиги бары биир эйгэҕэ киирэммит түмсүөххэйин диэн ис хоһоонноох дьэ бу программа аһыллыаҕа диэн уонна үлэтин саҕалыаҕа диэммит сөбүтэн эрэллээхпит эһиги бары тэҥ күүспүтүнэн хэп онон биһиги улаана бу туоха бу дьөһөгөй өбүгэ өбүгэ тыына дьөһөгөй тыына диэн анал программабыт аһылларыгар анаан биир санаалаахтары түмэрбитигэр хайдах гынан түмэбитий диэммит отон бу дьөһөгөй тыына диэн туох общественнай тэрилтэ түмсүү диэн тэрийдибит. Хөп бу анаан-минээн кэтэһэн туран бу кулун тутар 21 күнүгэр саха омук саха саха төрөөбүт күнэ диэн бу 21 чыһылаҕа саха төрөөбүт күнэ бу эрэ буолла. Онон дьэ саха төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиэххэйин эрэ сахалар бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлиэххэйин. Сахабыт сирин сахаларын haa дишиге сахалар барахсан баарбыт тухары үөрэ-көтө сыртахпыт буолуохтун. Онон дьэ саха буолан сандааран киһи буолан килбэйэммит наһаа үчүгдүк үөрэн-көтөн дьэ биир санаалаахтым да түпсэн иһиэххэйин диэммит иһин ыҥырабыт. Биһиги хахабытынан киэн туттар буоллахпытына хаһан да саха омук кимиэхэ даҕаны ханна даҕаны баһыйтарыа суоҕа. Биһи сахабытынан киэн туттар буоллахпытына биһиги ис куппут үөрэн, ис кыахпыт сайдан, куппут сүрбүт бөҕөргөөн, туохха барытыгар арыллан, барытыгар табыллан иһиэхпит. Оннук? Оннук. Ол иһин дьэ саҕаланнаах буолуохтун бу Дьөһөгөй тыына айыы Дьөһөгөй тыына диэн хамсааһын ким киириэн баҕалаахтар биһи бүгүн манна регистрацияны оҥорууппут. Баҕар ким баҕалаахтар манна телефоҥҥута хаалларан барыахтын сөп. Араас кэпсэтиилэргэ иһини ыҥырыахпыт. Оттон бу этэрбэс радиота сахаларга наһаа үчүгэй этэрбэс радионан баҕайах күн иһигэр наһаа үчүгэй кэлэн муһуннубут. Ол иһин булаана эмиэ маннык кэпсэтиилэргэ кэлэ туруохпут. Онтон бу Дьөһөгөй тыына диэн тэрилтэни ким тэрийэрий? Ким это тэрийдэхпит дьыл бу сылгыһыттар күннэрэ эбит. Бу 21 чыһылаҕа аны туох күн этэй? Сылгыһыттар күннэрэ. Дьэ, наһаа да үчүгэй күн эбит. Оруобуна сылгыһыттар күннэрэ саха төрөөбүт күнүгэр анаан-минээн анаммыт эбит. Ону бу ис хоһооно наһаа үчүгэй тэҥнэһэр. Уонна уоллаҕына аһа хараҥа уонна сырдык күүс тэҥнэһэр уонна сырдык баһыйар күнэ 21 чыһыла. Эмиэ олох ураты күн. Ол иһин дьэ бу 21 чыһылаттан саҕалаан биһи бу билин сырдыкпыт элбээн, сырдыкпыт тэнийэн иһэр кэмигэр дьэ бары түмсүөххэйин биир санаалаах буолуоххайын. Бу Дьөһөгөй тыына хамсааһын халайааччытын көрсүөххэйин эрэ бу сыанаҕа ыҥырабыт Ирина Владимировнаны. Онон дьэ кини биһиэхэ билигин бу саха тыына диэн Дьөһөгөй тыына диэн туох санаалаах, туох сыаллаах тэриллибитин биһиэхэ дьэ бүгүн Ирина кэпсээн иһитиннэриэҕэ. Ирина. Билим буоллаҕына биһиги бу Ирина кэпсиирин болхойон истэбит. Ол кэмҥэ биһиги эһигини бүгүн бу үөрүүлээх күммүт. Биһиэхэ бүгүн үөрүүлээх күммүт, дьоллоох күммүт. Ол курдук бу Дьөһөгөй тыына диэн хамсааһын тэринэммит. Бу Дьөһөгөй хамсааһыммыт Дьөһөгөй хамсааһыммыт наһаа чэдик халаллан бардын диэммит. Аһаа, бу Дьөһөгөй хамсааһыны Саха сирин барытыгар тэринэн ыытыахпыт диэн. Ол иһин буоллаҕына, бу бүгүн Дьөһөгөй хамсааһыммыт Дьөһөгөй тыына саҕаланна үлэтэ-хамнаһа диэн бүгүн эһигини эҕэрдэлиибит уонна барыбытын бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлиэххэйин. Дьөһөгөй тыына общественнай хамсааһын үлэтин саҕалаабытынан уонна бу Өбүгэ тыына, Дьөһөгөй тыына диэн анал программа үлэтин саҕалаабытынан бүгүн бу үөрүүлээх үтүө күнэ буолар диэн. Ол иһин буллаана билигин биһиги бу Ирина кэпсиир кэмигэр биһиги эһиэхэҕэ манна кымыс тархатыахпыт биирдилээн дьоннорго хэп ону аргаайдык олорон иһэн онтон билигин кымыс сиэрин туомун кэпсииригэр ол онно дьэ бары тэбис тэҥҥэ сиэри туому тутуһаммыт иһиэхпит. Хөп? Чэ, махтал истибиккитигэр. Дьэ бүгүн сарсыардаттан Кымыс Байбал диэнтэн ити үс хатыҥҥа олорор эбит, сүүсчэкэ биэлээх, ылгылаах эбит. Аһаа, киниттэн бу эһиэхэ анаан биэ кымыһын аҕаллыбыт. Аһаа, кыргыттар, кыргыттар этнефит Татьяна, Александра кымыс, кымыс алаадьы, кымыс бүгүн эһигини күндүлүүбүт. Биһиэхэ бүгүн манна кэлэн олорор Ольга Валерьевна баҕаста манна ыҥырабыт. Дьэ биһиги бу үөрүүлээх үтүө күммүтүгэр туохпут тиийбэтий кэпсэтиибитигэр хомуспут тиийбэт. Хомус тыаһа тыаһаатаҕына сахалыы ис куппут үөрэр дии. Ол иһин дьэ бүгүн үөрүүлээх кэпсээммит, хомус тыаһынан доҕуһуолланан диэммит биһи бүгүн бу Ольга Валерьевна ыҥырдыбыт. Онон кини кэлэн биһиэхэ манна хомуска аргаайдык тыас буолан тыаһыаҕа диэн хомуһунан оонньуоҕа диэммит барыбытын ыраастыаҕа. Ол кэнниттэн дьэ биһиги кымыспытын иһиэхпит. Бастатан туран махтанабыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ хас биирдигитэр махтанабыт кэлбиккитигэр. Сахалар кэнники сүрдээҕин диэн сэргэхсийдибит. Оҥорорбут даҕаны оҥоһуктарбыт да элбээтэ, түмсүүлэрбит да элбээтилэр. Бу маннык мин сахабын диэн ис тыыммытын уһугуннарыы даҕаны үлэлэрэ элбээтилэр. Бэйэм булаҕына мин культурологпын, социокультурный проектировщик диэммин сөп. СВФУ-га оннук кафедра культурологии аһыллыбыта. Ол онно Ксенофон Дмитриевич Уткин, Саная, аха, ити курдук культурологтар ону күүскэ үлэлии сылдьабыт. Аха. Мин кинилэргэ үөрэммитим, сааспын ситэн баран киирбитим төрдүнчүбэр. Бу киһи омугар. туһалаах буолуохтаах эбит диэн. Кымыстаһын, алаадьытаһын. Мэйдэпэ буолахытына ааҕа туруоҕум. Кымыстаах чороону көтөхтүм, үгүс сыл кэнниттэн бу бүгүн дьоннорбун үөрүүнэн көрсөммүн кымыстаах чороону көтөхтүм. Кымыстаах чороону көтөхтүм, сүөгэйи ыймахтыыр кэриэтэ, сахалыы ырыаны дьиэрэтэ кымыстаах чороону көтөхтүм. Кымыстаах чороону көтөхтүм, дьүкээбил уоттарын анныгар, мин сахам дойдутун аатыгар кымыстаах чороону көтөхтүм. Бу биһиги өбүгэлэрбит өбүгэ тыына диэн ааттаабыппыт дии. Өбүгэ тыына Дьөһөгөй тыына диэн. Киһи аймах саха баарын тухары саха баарыттан саҕаллан, саха аттыгар һылгы ат Дьөһөгөй баар этэ дии. Ону бу бүгүн наһаа үчүгэй миэхэ санаа кэллэһэ. Киһи бу биһиги таннан хибэнэн сылдьарбыт уларыйда дии. Биһиги тылбыт-өспүт, санаабыт уларыйда, биһи туохпут барыта уларыйда, биһи көрөрбүт, биһи үөрүүбүт кытта уларыйда дии. Аха, биһиги опциянан глобализация диэн хөп тас сабыдыалларга дьайыытыгар аха, элбэх-элбэх санаабыт эриллэ, мускулла, мөхсө сылдьар дии. Аха. Ол онтон Хылгыны кытта сылдьар киһи өбүгэтин ситимигэр сылдьар, кини бэйэтин кутун ииттинэр сахалыы тыынынан. Ол иһин бу биһиги омукпутугар омук тыына уларыйбатын туһугар биһиги төрүт үгэстэрбитигэр ситимнэһэн кэлэр көлүөнэбитигэр биһиги уунар эбээһинэстээх буоллахпыт дии. Оннук, онтон биир хайыскабыт диэн бу иннибинэ, мин иннибинэ Оксана Васильевна Жиркова выступайдаабыт ол онно ити этэн аһарбыппыт дии. Бу атын утахтар биһиги хаха утахтара буолбатах буоллахтара дии. Ол иһин бу общественнай хамсааһыммыт диэн саха дьоро күнүгэр, малааһыннарыгар, үбүлүөйдэригэр, төрөөбүт күннэригэр, урууларыгар аха саха киһитэ чороонноох кымыһын көтөхтүн диэн. Ити атын атын утахтар биһиэнэ буолбатахтар. Ону булаҕына дьиҥнээх киинэ оҕо төбөтүгэр уһулла сылдьар сөп, оҕо санаатыгар биһиги бары начала така родом из детства дии. Ону биһи төбөбүт иһигэр биһиги оҕо сылдьан үөрбүппүт-көппүппүт оҕо сылдьан тугу көрбүппүт ол биһиэхэ санаа утаҕа буолан сылдьар. Ол иһин биһиги оҕолорбут санааларын утахтарын билиҥҥэттэн оҥоруохпутун наада. Оҥоруохпутун наада. Инньэ гынан бу өйдөөн көрүн эрэ бу юбилейдар, бу төрөөбүт күннэр наһаа үчүгэй бу маннык чорооннортон бу биэ кымыһын иһэллэрин биэ кымыһын иһэр даҕаны киһи сирэйэ сырдыыр мичээрэ кэлэр хэп иһиттэ мичээрэ кэлэр Оччоҕуна ону оҕолорун көрдөхтөрүнэ, тас дойдуга үөрэнэ бардахтарына, бу биһиги биһи сахалар бу манныкпыт диэн киэн туттардаах буолаллар дии. Аха, онтон киһи биһи киһи үөрэр, билигин саха айдар ыччата оҕолорун барытын уу сахалыы ааттыыр буоллулар. Ону киһи тыла-өһө санаата санаа диэн абытайдаах күүс буоллаҕа дии. Ону биһиги билигин санаабытын оҥосторбутугар төһүү күүс ууруохтаахпыт. Ол онно бүгүн кэлбиккитигэр сэҥээрэ кэлбиккитигэр ис сүрэхпиттэн махтанабын. WhatsApp ситимнэригэр средства массовой информации элбэх информациялар кэлиэхтэрэ. Онон көрө тураарын, кыттыһа тураарын Дьөһөгөй тыына диэҥҥэ аһа Дьөһөгөй тыына, өбүгэ тыына, Дьөһөгөй тыына диэн билигин өбүгэбит тыынын илдьэ сылдьар биһи Дьөһөгөйбүт баар дии. Миигиннээҕэр элбэҕи билэргит буолуо. Так, бу манна кыратык бэйэм суруйбуппун халайбатах буолахытына ааҕан иһитиннэриэҕим. Онтон һылгы ат диэн дьи. Сүктэр кыыс былыр акка олорон кэлэр этэ дии, киирэр дьиэтигэр. Ааһа, туох баар харысхаллар киһигин киһи ыраас үрүҥ тыынын өрүһүйэр кылгы сиэлэ буолар дии. Ол иһин бары сылгы сиэлиттэн оҥоһуктаах илдьэбит дии. Ааһа. Дэйбиирбит ити эмиэ киһи көстүбэт эттиктэртэн киһини куһаҕан туохтан харыстыыр Күн Дьөһөгөй диэн бу орто дойдуга баар Кылгы Дьөһөгөй кини буолар, тыыннаах таҥара. Хөп сахабыт тыынын өрүһүйэр кини сылдьар. Түгэх өй диэни хаһан эрэ суруйбутум. Саха саха дьахтар таҥаралаах, саха идэ таҥаралаах диэн. Түгэх өй киһи санаатын баһылыыр, киһи кыаҕын арыйар, киһи түгэх өйө. Өбүгэ саҕаттан саҕыллан кэлбит, омугу тыыннаабыт, сир сүрүн туппут киһи түгэх өйө. Олох уһуурун, уйгутун туһугар турууласпыт өбүгэ барахсан үйэлэргэ ытык үктэллэрин чиҥник уурбут уруйдаах-саргылаах. Киһи киэнэ килбиэннээҕэ, саха киэнэ сайдыылааҕа буоллун диэн чооруос тумсун саҕа кыымы сүргэ оҥостон сириэдитэн таһаарбыт сүдү алгыһын кэскилигэр анаабыт. Санаа сатаабатаҕа суох, санаа тиийбэтэҕэ суох. Санаа кэрэҕэ кэскилгэ саҕылларын туһугар күннээҕи олохпутугар мөхсүү сыра бара турар. Тустаах туһунан ылынар, тустаах эрэлин көрдүүр, көдьүүһүгэр түһэр. Саха дьахтар таҥаралаах, саха идэ таҥаралаах киһи бу орто дойдуга үөрүүнү билээри кэлэр. Дьэ үөрүүтүн көрдөөн киһи барахсан ханна тиийбэтэҕэй, тугу оҥорботоҕой, санаатын муҥурунан таһыма тиийэринэн, этэргэ дылы баар киэбинэн сылдьар буоллаҕа. Онтон санаабыт хайдах оҥоһулларый? Санаабыт хайдах түмүллэрий, ыһылларый, киэркэйэрий? Саха идэ таҥарата киһи буолар, идэттэн саҕыллар, олох тыынын умсулҕана идэттэн сириэдийэр саха буолар саргыта, эрэлэ омуга өбүгэтигэр бэйэтигэр бэриниитэ, сыратын, сылбатын, өркөнүн, өрөгөйүн билбитэ, мөхсүүтүн уурбута, дуоһуйуутун булбута. Куппут-сүрбүт, саныыр санаабыт, ымыылаах ыллыыр ырыаларбыт, тохтор тойуктарбыт, өрүһүнэр сирбит, тутуһар тутаахпыт, тирэнэр тирэхпит, баһылаабыт идэбит буолар. Күүстээх ол эрэн элбэх киһиэхэ кыаллыбакка хаалар олох устата ийэни-аҕаны долгуйтар эйгэ оҕотун иитиитэ буолар. Көмүскүүр күүстэр, харыстыыр эйгэлэр бу сатабылга, сатыыр дьоҕурдарга түмүллэн сыталларын өйдүүр өбүгэбит ийэ тыл нөҥүө бигэ тирэхпитин буларбыт туһугар хаалларбыт сокуона ыйааҕа кэс тыла буолар. Киһи туохха хайдах сыстарыттан, тугу хайдах ылынарыттан олоҕун оҥкула оҥоһуллар. Тыырыллан сирдэнэн ыллык курдук тэлэллэн барар. Киһи бу олоххо сатыырынан кээмэйдэнэр. Дии. Ити курдук ол иһин киһиттэн киһиэхэ, ийэттэн оҕоҕо бэриллэр сыһыан манна кэпсээтэххэ бу биһиги күннээҕи олохпутугар ити эппитим курдук дии оҕо төбөтүгэр, оҕо санаатыгар киинэ, тыыннаах киинэ уһулла турар сөп. Ол иһин биһиги онтон мин манна булаҕына хас даҕаны проектордаахпын. Биир бу Күн барыта дии бастаан күн били күн барыта дии улахан. Аха ити мин саха күнэ диэн оҥорбутум. Биир нэдиэлэни быһа мөхсөн тураммын. Хөп. Элбэх-элбэх дьон дьиэтигэр ыйанан турар биан диаметрдаах саха күнэ. Бэйэтэ алгыстаах. Аха. Вот. Уонна буоллаҕына буоллар оттон бу хамсааһыммыт Ис-иһиттэн тыллан истин, элбэх киһи санаата диэн ол аата саҥатынан тыллан тахсар буоллаҕа дии. Кэрэ санааларбыт тылла турдуннар, өбүгэ ситимэ күүһүрэн истин. Отон эппитим курдук бу Дьөһөгөй диэн суолтата улахан буоллаҕа дии. Суолтата улахан. Билигин буоллаҕына киһи харысхалаһыа сылдьар диибин. Тоҕо диэтэргин биһи күннээҕи олохпутугар уоттан тэйэн турабыт. Саха киһитэ хас күн аайы уотун кытта алтыһыахтаах дьиҥэр. Уот туһун истиэхтээх, уот суоһун билиэхтээх, сөп ол кини доҕоро буоллаҕа дии. Билигин наһаа соҕотохсуйуу, тутахсыйыы барар. Аха. Ол курдук киһини тулатыгар кини хылгылара биһээт баар буолуохтаахтар. Аха. Саха киһитэ хылгыны көрдөҕүнэ санаата көнньүөрэр. Аха, киһи бу ойбоннор диэн, бу киһи кулгааҕа, мунна, хараҕа ити барыта киһи ойбонноро. Ону биһи күннээҕи олохпутугар ол ойбоммутунан киирэн матрицабыт оҥоһулла турар сөп. Ону ити өбүгэ барахсан барытын билэр эбит, киһиттэн тутулуга суох элбэх баарын. Аха, киһи оннук кыттыһан бэйэтин хайдах бу орто дойдуга этэҥҥэ илдьэ сылдьыан сөбүн Аха, табыллан сылдьар күндүтүн дии. Аха. Оннук, онтон кэпсээтэххэ элбэх буллаҕа дии, ону бириэмэҕитин тутуом суоҕа бүтэн эрэбит. Бу кымыс, кымыс диэн былыргы дьон бухатыырдар күөн туттар утахтара буоллаҕа дии. Аха. Вот уонна ити утаҕы кытта тыын киирэр буоллаҕа дии, ону дьөһөгөй тыына киирэр, араас сырдык мааны тыын киирэр дии. Аха. Ол били оҥорбут күнүм сахна диэн ити үрүҥ күн, үрүҥ айыы тойон, үрүҥ тыын диэн ити барыта биир сөп. Ону күҥҥэ күн үрүҥ күн диэн дии аһаа бу дьөһөгөй эми билигин биһи ити тоҕо сэбиэскэй кэнниттэн мээнэ бээбит бээбитигэр хаалан хааллыбытый тоҕо диэтэххэ биһиги итэҕэлгэ иитиллибиппитин саныыр үгэс үгэһэ суохпутуттан Аха. Итэҕэл диэн киһи бэйэтин иһигэр ыраас сырдык ити чакра диэннэр бааллар сөп. Тоҕус чакра баар, хахаҕа 12 баар үһү. Аха, ол чакраларын тылынан, аха, тылынан эҥсэн ылар. Дьэ, ити курдук ким туох кэпсээннээҕий, ким туох этиилээҕий, баһаалыста биһиги маннык общественнай хамсааһыммытыгар кыттыһын, аха, бииргэ буолуоҕун, олохпутун уларытыаҕын, хас күн аайы киһи олоҕор эбиэн иһиэхтээх кэрэ түгэннэри Аһа кэрэ диэн ол аата киһи ис эйгэ үөрүүтэ дии, аһа санаата киэркэйиитэ, аһа уонна кымыста иһин, алаадьыта си амсайын ким туох кэпсээннээхтэр этиэххитин кэпсиэххитин сөп. Иван Ильич. Ирина Владимировна бастатан туран бу наһаа үчүгэй тэрээһини тэрийэ махтанабын. Айаас этээккитин кытта бу Чурапчыттан ыраахтан аттан суолунан киирдим. Оннуттан бу куорат сирдэригэр манныкта тэриллэллэр үчүгэй. Тоҕо диэтэхтэринэ куорат сирэ биир тыанан олорор. Бытта тыаҕытын дьоҥҥут билсэҕит. Кинилэр эһиэхэ кэһиилээх киирэллэр. Онон дьэ Дьөһөгөй диэн өссө сорох сорохтордооҕор убаһа этин диэннэр өссө ынах саха ынах этин диэннэр баар кимнээри сүүрдүктэр буолуохтааххыт. Оннуттан бу маннык көссүүһүлэри элбэхтик тэрийэн, ордук манна эдэр ыччаттар сылдьыыларын эмиэ күһүрдүөххэ наада. Биһи тыаҕа даҕаны эмиэ бу курдук оҕолор. Доҕоттоор, тыаҕа эмиэ туоммут түҥсүү буолуо бу курдукпут, эмиэ ыччаттарбыт аҕыйахтар. Ол иһин бу эдэр дьоннор бу Ирина Владимировна худу дьон алсаҥҥыт, үөрэх тэрилтэлэрин кытта кэпсэтэҥҥит, эдэр ыччаты түмүү, эдэр ыччаны үлэҕэ тардыы. Бу кэпсиир кэпсээннэргин наһаа үчүгэйдэр. Мин бэйэм учуутал буоламмын оҕо кулгааҕынан иһиттэхпинэ, кэпсээбит дьону кэпсээннэргин наһаа үчүгэйдэр. Аһаҕастаар оҕону долгуталлар уонна олоххо үөрэтэллэр. Онон дьэ бу маннык элбэх дьонно бары оҕолоргутугар, сиэннэргитигэр кэпсээн маннык тэрээһиҥҥэ сырыттыбыт, оннук баар эбит диэн уонна бу бэйэбит сахалар бэйэбит олохпутун оҥостуохайын диэн. Көрө маннык баар. Биһи хайаан да үөһэттэн тугу эрэ күүтэбит. Ким эрэ биһиэхэ тугу эрэ биэрдэ үлэлээриҥэ. Оннук батах. Биһи бэйэбит үлэлиэхтээхпит. Бэйэбит булунуохтаахпыт. Дьэ, оҕолорбутун онно үөрэтиэҕин. Уонна бары маннык тэрээһиннэргэ сылдьын, истэ-истэ тиийэн оҕолоргутун үөрэтин, сиэннэргитин үөрэтин, оччоҕуна биһи сайдыахпыт. Уонна оҕону. Ону үөрэтэр буоллахха, оҕону дьарыктыыр буоллахха, оҕо хайаан да сайдар. Мин ити отуттан тахса сыл учууталлаабыт киһи этэбин. Эн баҕарар буола ханнык баҕарар оҕону хайыннараҕын оскуолаҕа. Холобура миэхэ эппиттэрэ эн бу оҕону хайыннар ээ диэбиттэрэ. Ол оҕолору билигин өрөспүүбүлүкэ биллэр улахан оҕо буола сылдьар. Хайыннарбытым, учууталлар дити курдук үлэлиир төрөппүттэр эмиэ билигин төрөппүт оҕотугар үлэлиир эрэ буолла. Оттон баҕар билигин быйылгаттан үөрэх уларыйдаҕына, баҕар эмиэ төттөрү урукку курдук барыахпыт, оскуола эмиэ күүскэ үлэлиир буола иитии өттүгэр. Онон дьэ бу наһаа үчүгэй тэрээһин. Өстө төгүл ытыс тыаһынан махтаныахайын! Махтал Ирина Владимировна! Махтал баргытыгар. Аха. Матрена? Түмүктүүбүт да? Аха. Ким онно тыл этэрдээҕий, ким санаатын этэрдээҕий, баһаалыста. Аха. Бэҕэтин билсиһиннэрээри. Дьэ, үтүө күнүнэн, наһаа үчүгэй тэрээһин. Уоннаттан биһи бу сахалар Дьөһөгөй оҕолоро Айыыларбытыгар хайыһан, чугаһаан иһэрбититтэн чэһин орто аһаастаах дьон буоллахпыт дии. Ис сүрэхпиттэн үөрэбин. Бу сүүрбэ биирис сылаҕа ДК Кулаковского эмиэ үрдээх үчүгэй тэрээһин буолбута. Билиибин-көрүүбүн бар дьон бараныыбын диэн. Итиннэ айылгылаах үтүө дьоннор кэлэннэр эмиэ наһаа үчүгэйдик өйбүтүн сааһылаан, ыраастаан, арчылаан биэрбиттэрэ. Онтон бу бүгүн дети Дьөһөгөйгө чороонноох кэлэҥҥит диэни WhatsApp группаҕа истэн киһи аҥардас аатыттан даҕаны аҥардас бу Дьөһөгөй диэн тылтан үөрэн-көтөн кэлбитим сөп. Мин была бэйэм Дьөһөгөйгө туох сыһыаннаахпыный диэн. Арай бүөҕүн сааспын туолаары гынным, биирдэ өйдөөбүтүм кэннибин хайыһан олохпун сыаналаан анааран көрбүппэр Дьөһөгөй ыйыгар уонна Дьөһөгөй сылыгар төрөөбүт эбиппин. Ол иһин бу тоҕо эрэ наһаа чугас этэ. Аны бэйэм да билбэппинэн убайбар сайын аайы Тааттаҕа бараммын биэ ыыр этим. Уонна онно били күҥҥэ ити быыл биэҕит наһаа үрдээх үлэттэн оҥоһуллар. Холобура биһи сайын биэни күҥҥэ алтата уонтан тахха биэни холобура ыыбыт. Күҥҥэ алтата ханаан көрүҥ эрэ биир биэ быытыкаайык чэ иһэ хайыннаҕына биир киилэни биэрэр. Үүттээх биэһэ. Ата киилэ аҥаардыытынан иҥин кыппыратык биэрэллэр уонна биэлэр ити мааҕын алгыска эппитин курдук сиһэ кэдэйэн, иһэ ынайан бу дьахталлар биһи курдук сүрдээх бэйэлэриҥи туспа майгылаахтар. Хорохтор куруубайдар, хорохтор өһөстөр, хорохтор киэбиримсэлэр, хорохтор холкулар. Онон буллаҕына ити биэни сыһытан ыырга билигин ити эмиэ аттыбар олорор киһибэр кэпсии олоробун. Үс хонук устата, үс хонук устата кинилэргэ кыаттарбаккын биллэххинэ, кинилэргэ күүскүнэн баһыйдаххына, кинилэр кинилэр Инники үрдээх үчүгэй буолаллар сөп. Уонна наһаа өйдөөхтөр. Алаас биэҕэ сылдьан ынахтары ээ биэбит ыаһына буоллаҕына дьэ кэлээйиҥ диэн ыҥырдахха атыыр төбөтүн уһатан баран хайада даҕаны бары хомуллан тиийэн кэлэллэр бу далларыгар. Ону этэбин, көрөбүн уонна этэбин, оо дьэ биһи эр дьоммутун итигирдик моонньуларын уһаттылар да истэрбит буоллар, төһөлөөх үтүө дьахталлар буолуо этибит диибит. Да киһи айылҕанан ээ, ону була биһи олох дьэ дьахталлар биһи бэппит диэн баламмыт олох туох да иннибитин биэрбэппит дии. Биир атыыр, биир үөрүн холобура ити уонча үөрү, уонча дьахтары моонньун уһатта да бүттэ, дьахталлар истэллэр. Биһи эмиэ итинник эбиппит буоллар даа диигин. Айылҕа курдук. Аны буллаҕына кулунчуктарын дьабаны туспа иитэ хаайабыт. Онно буллаҕына киэһэ барахсаттар холобура бу алтата ыыбыт дии. Бүтэһик ыаннарыгар төрүт иэппэттэр. Үүттэрин били барахсаттар оҕолоругар хаһаналлар. Ону онтон таххан кэллилэр даҕаны ким да ийэтин били буккуйбат. Бары дьэ ийэлэрэ эрэйдээхтик кэлэн ыҥыраннанар ээ били кистээтилэр да бүттэ бэйэлэрин туохтарыгар сүүрэн кэлэллэр. Ону чэ ааспыт да сырыга эппиттэрэ биһи билигин тоҥ мэйиибитинэн тоҥ үөрэхпитинэн олоробут. Сирдээҕи бэйэбит туохпутунан олорбот эбиппит. Ол иһин наһаа элбэх сиэри-туому кэһии, Оттон киһи бэйэтин майгытынан, сигилитинэн итинник тэйиибит баар. Онтон бу Мин бүгүн ити Чурапчы кийиитэбин, Чурапчыга отуттан тахса сыл олорбутум. Ол иһин ити Чурапчылар хайгыыбын олох бастыкынан баара баарынан кинилэр итирдик наһаа үчүгэй характердаахтар. Бу Оксана даҕаны бүгүн хорсуннук таххан туох баар итэҕэһиттэн эрэйдэммититтэн үчүгэйгэ тиийбитин кэпсээтэ. Онтон бу алгыспыт даҕаны ураты олох атын алгыс бүгүн киһи кырдьык этигэр хааныгар киирэрин эринэр. Онон бу курдук түмсүүлэр, аһаҕастык кэпсэтиилэр өссө даҕаны буола тураллара буоллар, кырдьык наһаа хайдыылаах кэмҥэ олоробут, биир өттүнэн тэтиммит наһаа түргэн, киһи барытын успейдыан баҕарар, киһи барытын билиэн баҕарар, киһи барытын туһаныан баҕарар. Уонна ол сылдьаммыт, кырдьык бэйэбитин иһиллэммэт эбиппит олох барытын успейдаары таах. Хасы да турдубут да бычча-бычча үүрүү. Мин булла билигин үлэбиттэн тохтоотум уонна тохтоон баран дьэ дойдум сирдэринэн Тааттанан баран кэллим. Куорат олоҕуттан. Куоракка кэлбитим уонтан тахса сыл буолла. Дьэ доҕоор, дэриэбинэҕэ баара үчүгэйэ, кэрэтэ. Ыраас халлаан, маҕан хаар, үрдээх холку уруккулуу сигилэллинэ сылдьар дьон-сэргэ. Дойдубут дьоно барахсаттар үчүгэйдэрин, намылларын, холкуларын. Биһи манна турабыт да ити автобустан куотумаары үүрэбит. Бу үлэбит хойтомаары ыксыыбыт, күнү быһа ыксалга сылдьабыт. Ааха, онон чэ туох диэххэ сөбүттэн хобу курдук бу куоракка кислородное голодание курдук кэмҥэ хобу курдук айылҕалаах, хобу курдук тэтимнээх дьоннору кытта көрсөн, ол эниэргиэлэрин ылан, биһиэхэ оттон куорат дьиҥинэн үчүгэй сылаас сымнаҕас олорорго кырдьык. Только ити оһох тыаһа суох. Итинник биһи наар ыксыы сылдьабыт. Ыалдьыттаһар да буоллахпытына, олох атыннык ыксалынан, тиэтэлинэн бүгүн бааргын да оһуохпун дуу диэбит курдук дии. Аха, онтон бэйэм буллаҕына ити тулулукпун бу дьыссаакка уһуйааҥҥа үлэлээбитим 39 сыл. Ол онно оҕолорбун бу дьэ Дьөһөгөйгө иһимниир сыһыарабын. Кыра мээчик түү мээчиктэн оҕотуттан саҕалаан оҕолорбор элбэх кылтан-сиэлтэн оннук-маннык хатыыр хатаабат да буолларбын оҕуһук оҥотторон, панно оҥотторон, оҕолор наһаа интэриэһиргииллэр, аҥардас бу мээчиктэн колючий диэнтэн саҕалаан интэриэһиргээн ол дьикти мээчиктэн устуора да оҥороммут, ол дьикти мээчигинэн тугу барытын хайааммыт чэ үлэбит иһин үлэлээбитим сөп. Онон чэ бу Дьөһөгөйгө иһин опыттаах курдукпун уоннаттан үлэлэһиэм, дьэ иллэҥсийдим диэбит курдук. Онон чэ бука барыгытыгар махтал уонна Дьөһөгөйбүтүн куруутун иннибит диэки өрө анньа туруоххай. Махтал наһаа үчүгэй. Өссө тылы Анисияҕа биэрэбит. Анисия кыратык кэпсээн. Анисия диэн аан иис ийэ диэн бу саха омук бут биир иистэнньэн далбар хотуна. Аха. Бэйэм булаҕына бу хайдах дьөһөгөйгө тиийэн хааллым диир буоллахха бэйэм этнофитнес диэн саха этнофитнес диэн авторскай үлэлээхпин. Аха, Саха күнэ диэн эмиэ, уонна өссө кэккэ эйигин алгыыбын диэн эмиэ баар. Аха, ол курдук. Уонна бу сайын дойдубар Чурапчыга тахсаартахпына эмиэ ол кулунчуктар хөп, киэһэ аҕыс чаас саҕана хөп, биэс ду үс кулунчук миниктиһи дьаллар этэ хөп. Ону көрөн баран киһи кутун туттарар сөп, кини оҕо курдук миниктиһи дьаллар этэ. Биэрэбин. Өссө төгүл үтүө киэһэнэн. Аҕыс иилээх, саҕалаах, атааннаах, мэҥиэннээх, аан ийэ дойдубар айыллан үөскээбит арҕаһыттан тиһиннээх Аньыхаан аймаҕа. Көхсүттэн тэһиннэх көмүскэ санаалаах күн улууһун дьонноро, урааҥхай саха дьуордара. Бүгүн дьоллоох Дьокуускай куораппар дьоһун-мааны дьоро күн үүннэ. Хайдахтаах курдук биһиги былыр-былыргаттан биһиги өбүгэлэрбит бу тыйыс тымныылаах дойдуга дьөһөгөй иитэ баар буолан, биһиги сылгыбыт баар буолан баччаҕа диэри тиийэн кэллэхпит. Биһиги сахалар саамай саамай бу сылгыны өрө туппут омук саха буолар. Сахалар биһиги былыр-былыргаттан үйэлэри уҥуордаан сылгыны өрө тутан кэлбиппит кэлбит эбиппит. Так, мин өссө сүгүрүйүөм этэ биһиги хос-хос эбэлэрбитигэр. Эбэлэрбитигэр, ийэлэрбитигэр Ийэлэрбит баар буоланнар уонна эбэлэрбит, өссө хос-хос эбэлэрбит баар буолан, бытайыс тымныылаах дойдуттан биһигини харыстаан баччаҕа диэри илдьэ кэллэхтэрэ. Дьөһөгөй, Дьөһөгөй айыытыт бу һылгы тириититтэн таҥас тигэннэр, өссө манна аҕалбатым, сүрдээх элбэх барыта таҥаһым барыта Сутуруо, мин аҕам сылгыһыт этэ. Мин оттон Байбараҥ симэхтээх атыҥнардаах Баатыр ыраҕыттан төрүттээх, Нестороевтар аҕа бэс аҕа бэс дьокуһа аҕаһын утуттан төрүттээх, Байбараҥ симэхтээх атыҥнардаах, балыктардаах күөллэрдээх Баатыр ыраҕыттан төрүттээхпин. Оттон бэйэм ийэм э Анисия Константиновна Захарова диэн уон оҕону сүрэҕин чопчутугар уонна хайҕаллаах хара быарын анныгар уон оҕону үөскэтэн, төрөтөн, күн сирин көрдөрөн, хайдахтаах курдук бу биһигини барыбытын уон оҕону үөрэхтээн, ыал оҥортоон, барыбытын көччө ойуттан көтүппүтэ, көтүппүттэрэ. Ону үрдээн диэн сүгүрүйэбин. Дьэ, онтон бу холоро сылгыбыт ити эттим дии, аҕам сылгыһыт, ол иһин мин бэт кыра эрдэхпиттэн, оскуолаҕа киирэ да иликпиттэн, мин аҕам хайдах курдук сарсыарда аайы, дьэ бу сылгыга кэтэр таҥаһын туох баар угунньутуттан саҕалаан, угунньута киниэнэ сиэл буолар этэ. Кээнчэ, куобах кээнчэ, кэтиинчэ арааһынайа уонна түнэ тэрбэс кэтэн, ону таһынан Бу сылгыттан сутуруо, сылгы ыстаан, барыта түүлээх, бэлэпчи, бу бааччы, туох баар бу хаттык таҥастары таҥнан сылгытыгар барар барааччына сарсыарда аайы. Онтон мин дьиэҕэ хаалбыт оҕол эдьиийдэрим бары үөрэнэ үлэлии бараллар этэ уонна кыра оҕолор дьааһылаах дьаллар этэ, тоҕо эрэ мин соҕотоҕун хаалар этим ийэбинээн, эбэбинээн. Ол иһин да буолуо уонна били кырыалаах түннүгү маннык кырыалаах түннүгү хайыыбыный тарбахпынан илитэн дьэ хайдах курдук аҕам сарсыарда аайы сылгыны аан бастаан дьэ кини кырыатаан хайдах курдук кырыатаан хайдах курдук кини сылгыны сэбин сэбиргэлин барытын билэр буолбутум дьэ ол иһин да буолуо мин бу билигин дьоһун сааспын ситэн баран отуттан тахса бу төрдүөн чаһыл буолла искэ уһуйуллубутум ийэм норуот маастара уонна иистэнньэҥ бэрдэ эбэм эмиэ оһуордьуттар Дьэ оттон бу эһи эһи болҕомтоҕутугар көрөҕүт бу лэпсэ. Бу лэпсэ диэн холобура биһиги былыр-былыргаттан саха омуга кыыс оҕо сүрдээҕин диэн сүгүрүйэллэр эбит. Кыыс оҕо сүктэр сааһа буоллаҕына чугаһаатаҕына ити кинини так так Элбэх иистэнньэн дьахталлары ыҥыраннар сүктэр таҥаһын бэлэмнииллэр эбит. Дьэ ол сүктэр таҥаһа хайдахтаах курдук сиэдэрэйий, ону барытын тигэн турабын. Манна аҕалбытым буолла сүрдээҕин сиэдэрэй буолуо эбит. Барыта туох баар сарыы, туох баар түһүлүгэ, кыабаката, кини симэҕэ, кини чыллырҕас чуораана, кини чыллырҕас хоболоро барытын бэйэм илиибинэн устаан ураннаан тикпитим. Дьэ оннук курдук сиэдэрэйдик биһиги өбүгэлэрбит кыыска сүгүрүйэллэр эбит. Ол кэнниттэн уонна 16 киилэлээх буктаах сону кэтэрдэннэр, дьэ, иһэ-таһа барыта түү буктаах сон уонна дьабака бэргэһэ кэтэрдэннэр уонна тоҕоноҕор диэри так сылгы тириититтэн тигиллибит эмиэ үтүлүк кэтэрдэннэр уонна бу туох бар холуоһа, сутуруо кэтэрдэннэр кини кыыс оҕо сүгүннэрэр уол кэлэн илдьэ барар эбит. Дьэ ол онно ыҥыырын үрдүгэр бу лэпсэни уураллар. Онтон бу лэпсэ үрдээҕин ис хоһоонноох. Бу туох бу уот эбитэ. Бу холобура бу Айыы дыргыл аартык диэн. Бу айыы дыргыл аартык үөһэ айыыларга суол диэн. Онтон бу бу туох ойуутай диир буоллаха былыр биһи өбүгэлэрбит убаһа эбэтэр сылгы төбөтүн тирититтэн маннык тигэллэр эбит, ол иһин бу хараҕын оннугар маннык орнамент тигэллэр эбит. Ол орнамент билигин даҕаны бу ханна кэлбитий? Сукунаҕа көһөн кэлбит эбит. Биһиги билигин наар сукунанан тигэр буоламмыт, эмиэ бу ити же орнамены манна аҕаллыбыт. Онтон бу эмиэ үс айыы дыргыл аартык таҥалай ойуута. Таҥалай ойуута үөһээ дыргыл айыы аартык диэн. Бу үөһээ айыылары кытта ыкса сибээстээх. Сөп. Онтон өссө манна Бу холобура аас тэллэх диэн. Маннык кыыс оҕо сүктэригэр хайаан да аас тэллэхтээх буолар эбит. Ону таһынан маннык тахтыр тэллэх, маннык дьүһүннээх тахтыр тэллэхтээх буолар эбит. Ол оттон өйдөнөр, тоҕо диэтэххэ уоллаах кыыс тапталларыттан мааны аас тэллэх киттийбэтин диэннэр тахтыр тэллэҕи тэлгииллэр эбит. Дьонун биһиги өбүгэлэр сүрдээх мудрайдар эбит. Дьэ, онтон бу мин эһиэхэ тутан турабын бу сылгы кылыттан наар уонча сыл быһа өрбүтүм. Билигин дубун уонна наар архаичнай үлэлэри үлэлиибин. Уонна бу сылгы таһылгы кутуругуттан өҥ дьүһүн. Бу эһи көрдөхүнэ туох буолуой? Ким эмит билэр да? А? Һоох. Күнү көрсүү, сахаларбыт күҥҥэ сүгүрүйүүлэрэ бу. Ону онтон мин наар бастаан инньэ диэн оҥорбутум көрүҥнэрэ бу. Күнү үрдээн сырдык, ону сахалар күҥҥэ сүгүрүйүүлэрэ диэн, онтон ити кэнники Гиннес оһуохайа диэн ааттаабытым. Дьэ онон хаһан даҕаны биһиги өбүгэлэрбит күҥҥэ сүгүрүйэ сылдьаллар уонна бу Дьөһөгөй айыытыгар сүгүрүйэннэр бу маннык холобура хоробуот үҥкүү диэ оһуохайы оһуохайы хайаан даҕаны былыр-былыргаттан өрө тутан кэлбиттэрэ. Так маны холбу тутар. Так, дальше. Бу буолла чапарах. Бу комплект эһиги көрөҕүт сүктэр кыыс атын симэҕэ. Бу сүктэр кыыс атын симэҕэ сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох, философията эмиэ олох дириҥ ис хоһоонноох, ону маны кэпсээтэххэ бу киһи бүппэтин буолуо. Онтон бу тоҕо маннык дьүһүннээҕий диир буоллахха, бу бу дьүһүнэ буоллана үүнүү-сайдыы, онтон кыһыл дьүһүн таптал, онтон бу хара дьүһүн Хара дьүһүн. Биһи бары сиртэн-буортан силистээх-мутуктаах буоламмыт хара дьүһүн хайаан да баар буолуохтаах. Уонна бу бу оҥоһук хайаан да бу холобура бу оҥоһук манан бүппүтүн бэлиэтиир. Туох баар барыта бас баттах барбат диэн суолталаах. Уонна туох барыта күрүөлээх-хаһаалаах буолуохтаах диэн. Онтон бу тиэлитэ диэн бу киэргэлэ бытырыһа тиэлитэ диэн. Бу буолла сарыыттан тигиллэр уонна оҕуруоттан тигиллэр. Бу тиэлитэ буоллаҕына хайаан даҕаны Чуотнайа суох чыыһыла буолар эбит. Ол аата тоҕо диэтэххэ, бу эмиэ барыта харысхал. Холобура, өбүгэлэрбитигэр хайыыр эбитий? Чуоккайа суох чыыһыла буоллаҕына, абааһы хараҕа иҥмэт. Бу аата манна, бу чапараакка, бу оһуорга куһаҕан тыын иҥмэт. Чуотнайа суох чыыһыла буоллаҕына, кини буккуллан хаалар эбит. Онтон чуотнай буоллаҕына, кини онно манна абааһы хараҕа иҥэр диэн суолтан маннык оҥороллор эбит. Онтон бу көҕүөр ойуу бэрт кылгастык этэр буоллахпына, кини аһаҕас. Бу кыыс оҕоһуора. Бу холобура көрөҕүт, эһиэ көстөр да? Үөһэ тутун эрэ бу, бу холоро көҕүөр ойуу. Бу көҕүөр ойуу аһаҕас, үөһэ манна аһаҕас буолар. Бастакы версията бу аллараа дойду, Бу орто дойду, онтон бу үөһэ дойду. Үөһэ дойду бу холобура хайаан да холобура үөһэ манна аһаҕас буолуохтаах, үүнүү сайдыы диэн суолталаах. Онтон холобура иккис туох бу маны ортото хаан уруу аймах диэн. Онтон бу кытыыта тас аймах диэн суолталаах эбит. Ол иһин онтон сибээстээн мин бу төрүччүбүн оһуордаан таһаардым. Бу маннык оһуор баара эрээри, мин манна Оһуордуу олорон өссө эбэн төрүччүбүн оһуордаан таһаардым. Дьэ онон манна иһи көрөр буоллаххытына, мин ийэлээх аҕам бу сүрэхтэрэ. Мин ийэлээх аҕам холбоһоннор бу уон оҕону төрөппүттэрэ бу иһигэр сылдьар барыта. Бу биһи уон оҕо биһикпит, уйабыт. Онтон бу бу кынат уон оҕону биһигини барытын көччөх уйабыттан көтүппүттэрэ диэн суолталаах. Онтон бу алта алта уол оҕо, түөрт улахан убайым, Уонна бу түөрт кыталык кыргыттар уонна икки кыра быраатым сылдьар. Дьэ, онтон бу манна таһыгар биһи чыычаахтарбыт, сиэттэрбит, бырааттарбыт, балыстарбыт, тастыҥ буолбатах син биир хаан ураймахтарбыт. Түө-түө тухары, биэс үйэ тухары бу түөрт хайысха тухары үүнэ-сайда, өрүү тупса турдун диэн алгыс алгыс суолталаах. Так, онтон биһиги өбүгэлэрбит былыр-былыргаттан генетика диэн генетика диэн предмет наука баарын да билбэт буолла билбэтэ дардахтарына кини көлүөнэттэн көлүөнэҕэ удьуордааһын диэни өрө тутан кэлбиттэрэ. Дьэ бу буолар удьуордааһын родословное дерево. Барҕа махтал, болҕомтоҕо тиийин. Дьэрэ, аан иис ийэ диэн ааттаах. Махтаныаххайын эрэ. Наһаа үчүгэй. Ааны аһаҕас буоллун, ииһэ дэлэй буоллун. Уонна дьыла маннык курдук биһигини бардын үөрдэ сырыттын, угуйа сырыттын. Дьэ, билигин үөрэ-көтө көрсүөххэйин. Дархан! Барҕа махтал Саха, Саха сирин быыстапкалар тураллар. Культуратын туйгунун эр киһи симэҕэ ити ити мин үлэм турар. Онно этикетааһын суруйбатахтар. Көрөөрүн. Ытыс тыһын көрсүөххэйин Дархан! Үтүө Барыгын аты бу сандал саас кэлбитинэ эҕэрдэ буоллун. Үүммүт сыл туох баар кэрэни үтүөнү аҕаллын. Чэгиэн чэбдик буолуохха. Холбуоххайын ити эҕэрдэ диэн ырыа. Хабарҕа ырыатын бэлэх уунабын. Аха, өссө улаатыннаран. Истиэххин уонна энергията ылыаххайын. Манна кэллим сананан орто дойдуга ананан айылардан соруктанан ырыа тойук аргыстанан Алгыспын этэри Мин манна кэллим эйиэхэ аҕаллым сахалы кутаҕыраны сахалы тымнах тыллары Эҕэрдэ тиэрдэри Дьэрэ, илиибитин көтөхтүбүт. Биэрдин үөрүүнү алгыы уонна соргуну аламаҕай сырдык түүнү уруйу уонна тускулу Уруйу тускулу Уруйу тускулу Урут туску буолун барыгытыгар. Дьэ уонна Дьөһөгөй сылынан анаан хабыс саҥарыыны бэлэх уунабын. Барахсааны Дьэҥкир Дорҕоон матыыбыгар, Борис Павлов тылларыгар Дьаныырга кымыстаах Чороону дьалкыппат Айаҥҥа ханнык да ырааҕы тулуппат Салгыҥҥа көстүбэт Сарадах кынаттаах Урҕаҕа ситтэрбэт түөттүөрэн туйахтаах Арылхай харахтаах Чөрөҕөр кулгаахтаах Дьөгөй оҕото мин атым барахсан Салгыҥҥа буураллар Үтүрүн сиэллэрдэ Үрүҥ күн маанылаах оҕото Дьөгөй мин атым барахсан Ымсыырар да этим Эн дьоруо сиэлигэр Ханнык да сүүрүүгэ биэтэккэ уруутан кэлигэ Мин эһэм оҕонньор Аһынан талаха оҥорон Көтөн диэбитэ Арылхай харахтаах Чөрөҕөр кулгаахтаах Дьөгөй оҕото мин атым барахсан Салгыҥҥа бураллан Үтүн сиэллэрдэ Үрүҥ күн маанылаах оҕото Дьөгөй мин атым барахсан Ол онно көппүтэ Мин ыраас от үрэх Көҕөрөр халлааным урсунуун үрдүнэн Хаҥыл ат мини көҥүл Санаабын көлүнэн Үрүҥ үйэлээх сарыалын анныгар Арылхай харахтаах Чөрөҕөр кулгаахтаах Дьөгөй оҕото мин атым барахсан Салгыҥҥа бураллан Үтүрүҥ сиэллэрдэ Үрүҥ күн маанылаах оҕото Дьөгөй мин атым барахсан Дьөһөгөй мин атым барахсан Махтал боллун, дьолу саргыны. Махтал боллун, Дархаҥҥа. Махтал биһи бүгүн бу аан бастакы хаһан да ким да истибэтэх ырыатын ханна далламматах сабыс саҥа буруолу дьарыыран иһиттибит. Наһаа да үчүгэй буолла. Бүгүн күҥмүтүгэр биһиэхэ саҥа ырыаннан сүрэхтэннэҕэ буолуохтун. Дьөһөгөй тыына диэн хамсааһыммыт. Өбүгэ тыына, Дьөһөгөй тыына диэн бу анал оҥоһуллубут бырагыраама үлэлээн-хамнаан киирэн бардын диэн. Бу бүгүн биһини аан дойду хайа баар муннугуттан көрө олорооччу Үтүө мааны дьоннорбут, саха буолан сандааран, киһи буолан килбэйэн, ханнык баҕар сахабыт сиригэр баар да буоллахытына, эһи бүгүн биһи аттыбытыгар суох да буоллахытына, эһи бүгүн биһи бииргэ сылдьыбыттан наһаа үөрэбит, астынабыт, уонна оттон махталбытын биллэрэбит. Аан дойду хайа баар муннугар бардахытына, хаһан даҕаны сахаҕытын умнумаҥ, сахаҕытынан киэн туттун, сахаҕытынан дьоллонун. Биһи улуу омук сорҕото уонна оҕото буоларбытынан киэн туттуоххайын. Дьэ биһиги саха дьоно алгыһы наһаа сөбүлүүбүт. Алгыстаах буоллахпытына аартыкпыт арыллар диэн ону наһаа үчүгдүк итэҕэйэбит уонна онтон үөрэбит. Ол иһин биһи эһиэхэ бүгүн алгыстары манна тархатан биһиэхэ бу Саха этнофитнес Ирина Федорова Саха этнофитнес диэн наһаа үчүгэй анал эмиэ бэйэтэ проект оҥорон үлэлэтэ сылдьар. Бу проекка эһигини барытын ыҥырабыт. Кыра оҕоттон Кэрэҥ артаан эр дьоҥҥо кыттан аллаах бу саха туохар этнофитнеһынан киэҥник тарханыаҕа. Онон биһи өссө Ирина араас элбэх өрүттэрин эмиэ билсиһэн, элбэх араас проектарын билэн киирэн барыахпыт. Онон тон биһиги бу саха этнофитнес кыттааччылара кэлэн биһиэхэ манна бу көмөлөһөн дьаллартан наһаа махтанабыт. Биһиэхэ бүгүн кинилэр кылаас үлэлэриттэн, кинилэр истиҥ иэйиилэртэн бэриллэр бу кымыһы эһиэхэ ууннубут. Бу кымыһы биһиэхэ Айпы Прокопьев диэн Биһи Кымыс Байбал диэн кинини сөбүлээн ааттыыбыт. Үс хатыҥ ыһыахтыы сирбит кэннинэн киирдэххитинэ, дьэ бу биһи бүгүн амсайбыт кымыспыт онно баар дэлэгэй, сылгы бөҕөтө сылдьар, бүгүн онно бараммыт сылгы тыыныламмыт үөрэн-көтөн, күүс бөҕөтүн ылан кэллибит ол сылгыларыттан. Уонна дьэ бу эһигини бүгүн Дьөһөгөй тыына диэн хамсааһын аатыттан күндүлээтибит уонна дьэ эһиэхэҕэ бу алгыстары тархатыахпытын баҕарабыт. Онон бу Саха этнофитнес биһиги Уонна манна биһиэхэҕэ баар Айыы кыһата диэн наһаа үчүгэй оскуола баарын бары билэҕит. Айыы кыһатыгар араас түмсүү барыта баар. Кыра оҕотуттан саҕалаан оҕолор киэннэрэ, ийэлэр күбэйэ диэн аҕаларга, ону таһынан эбээлэргэ эмиэ ситим диэн түмсүү баар. Олор кэлэн биһиэхэ эмиэ кыттан бу бүгүн биһигини ыраастаан араҥаччылаан киллэрдилэр. Кинилэр көмөлөрүнэн биһи бүгүн манна ааҥы киирэммит номнуо ыраастанныбыт. Онон биһи кинилэргэ эмиэ махталбытын биллэрэбит. Махтал буолуун кэлэн кыттыбыккытыгар. Дьэ бу биһиэхэҕэ наһаа үчүгэй бу анал программаҕа бу өбүгэ тыына уонна өбүгэ тыына, дьөһөгө тыына диэн кыракый уһуйаантан саҕалаан бу программаҕа биһи кытыннарыахпытын баҕарабыт. Ол иһин буоллаҕына оскуола оҕотугар иһин барытыгар тыын баар буоллаҕына, өбүгэ тыына уонна дьөһөгөй тыына баар буоллаҕына сахала саха буолан син биир кини куруутун саха буолуоҕа ханна да сырыттар. Ол иһин буоллаҕына көрүҥ эрэ ити биһиэхэ бүгүн кэлэн кыттан бардылар. Айыы кыһатын төрдүс кылааһын үөрэнээччилэрэ. Онон биһиги Лидия Петровна Шамаеваҕа маннык оҕолору айыы суолунан айыы кыһатын ааттаан оскуолун наһаа чөдүк үлэлэтэ сайыннара сылдьарыттан үөрэбит. Оҕолор ити биир кылаас кэлэн барда. Ити хас биирдии кылаастар кыра кылаастан, бастакы кылаастан саҕалааннар оҕолор барыта ый аайы туомнары оҥороллор. Онтон биһи наһаа үөрэбит, мин оҕом айыы кыһатыгар үөрэнэ сылдьарыттан наһаа дьоллонобун. Маннык сахалыы оскуолаларбыт элбээн иһэллэрэ буоллар, хас оскуола аайы маннык бу туомнары кэлэн оҥороллоро эбитэ буоллар, наһаа үчүгэй буолуо этэ оҕолорбутугар саха кута иҥэригэр. Биһиэхэ бүгүн кыттыыны ыллылар Бриллианты Якутии диэн саха дьэ саханы киэҥ сиргэ аатырдыбыт Афанасий, Зоя Соловьевтар халыан дьэ бу идьэһэ Бриллианты Якутии оҕолор кэлэн биһиэхэ дьөһөгөй үҥкүүтүн үҥкүүлээн бардылар. Кинилэргэ мен махталбытын биллэриэхэйэн бу курдук кэрэ кэрэ эйгэтин кэҥэтэ сылдьалларыгар биһиэхэ мен наһаа үөрүүлээх уонна махталлаах. Биһиэхэ бүгүн кэлэн кыттыыны ыллылар Арыллыы диэн бу Баяна Дагдай наһаа үчүгэй киһи бөҕөтүн ырыаҕа-тойукка үөрэтэн, киһи бөҕөтүн дьэ ырыаҕа кэрэҕэ угуйан үлэлии сылдьар үтүө-мааны киһибит кэлэн биһиэхэ бүгүн манна ыллаан туойан барда. Кэрэли диэн наһаа үчүгэй ансаамбыл биһи бүгүн манна көрөммүт сүрэхпит үөрдэ, харахпыт манньыйда. Онон кинилэргэ эмиэ махталбытын биллэриэххэйин. Онон биһиэхэ хас биирдии махтал кэлбит дьомтуй барытын махта. Дьэ бу Иван Ильич ып-ыраах сиртэн айаннаан кэлэн бүгүн кэргэнинээн наһаа үчүгэй кэлэн кыттыбыкытыгар олох барха махтал буоллун, эн алгыһын тиийиэхтин, эн алгыһын олох хас эмэ алааһынан, хас эмэ үйэннэн, хас эмэ сиринэн тарханан биһиэхэ барыбытыгар сырдык сыдьаай буолан алгыстаах аартыкпыт арылла туруохтун диэн баҕа санаабыт этэбит. Биһиэхэ манна кыттыбыт дьоммут элбэхтэр, бу Оксана, Ирина манна кэлэн барбыт дьоннорбутугар барыларыгар биһиги итии-истиҥ махталбытын биллэрэбит. Уонна бу кут сир диэн бу түмсүү тугун билигин баһаалыста итиннэ уурдубут, бу манна бааллар. Тиистабартан бу балар буллаҕына бу кинилэр бу маннык оҥоһуллаллар сеп. Ону билин хоро дьоҥҥо биһи маннык бу бэлэмнээтилэр кыргыттар, хорохторго маннык түҥэтиэхпит. Онон баһаалыста дьэ бу Саха этнофитнес кыргыттара кэлэҥҥит. Уонна биһиэхэ манна кэлэн олороллор, бу Агики студеннара, Марфа кэлэн олорор. Онно биһиэхэ манна бүгүн наһаа билигин өссө таһаарыахпыт санабытыгар Ольга Валерьевна диэн бу смарт библиотекаҕа олорон наһаа үчүгэй биһи ааспыкка манна Барахов уонна мин диэн проект оҥороммут бу проекпыт аһыллыбыта. Ол проекка кэлэн биһиэхэ кыттыбыта эмиэ барытыгар наһаа үчүгэй. Биһиэхэ бүгүн дьоннор бэйэлэрин баҕа санааларынан барыта кэлэн кытта сылдьалларыгар наһаа үөрэбит бу тэрээһин эмиэ оннук буолуоҕа. Онно итиэн аһарыахпын баҕаран Барахов уонна мин диэн проект иһинэн буолар. Сөп, онно буоллаҕына бу биһиги улуу дьоммутугар бу Бараховпытын, Максим Киров Шамосовпытын, Платон Алексеевич Ойуунскайдаахпытын барытын саханы омук быһыытынан омук оҥороору Кинилэр туох баар үлэлэрин-хамнастарын, өйдөрүн-санааларын барытын анаабыт дьоннор, олохторун олук уурбут дьоннор. Онон биһиги кинилэр үлэлээбит үлэлэрин халгыаххайын диэммит, кинилэр курдук биһиги бэйэбитин тутулуктааҕы барытын олоххо киллэриэххэйин диэн эмиэ этиэхпитин уонна ыҥырыахпытын баҕарабыт. Кинилэр колхозтааһыны тэрийэннэр онтон саҕаланан дьэ бу билин элбэх киһи түмсүүлээх диэн өйдөбүллээх буоланнар үлэ-хамнас ханна баҕар киэҥник уонна таһаарыылаахтык барар диэн. Онтон бу бүтэһигэр билигин бу Дьөһөгөй тойон кулун тарыйын Туомун ааҕыахпыт ол кэмҥэ билигин биһиэхэҕэ Ольга Валерьевна наһаа үчүгдүк тахан дьэ хомуска оонньоон иһитиннэриэҕэ. Онон то бу Дьөһөгөй тойон Ольга Валерьевна көрсүөххэйин ытыс тыаһынан. Махтал. Уна тэбит аха. Сиэр дьүһүннээх, өркөннөөх сүүстээх, Дьөһөгөй төрдүм, бэттэх көрөн мичик гын. Санаабын алгыһынан салай, өйбүн төлкөннөн төрүттээ, хитиспиппин уруйдаа, оҥорбуппун тускулаа, араас өттүнэн өйдөт, эгэлгэ өттүнэн киллэр, айар өттүн туттар, сайдар диэки салай, этэр тылым экчи туоллун, дом! Дьэ уонна бу алгыһы ыйдарынан укта сылдьаҥҥа сиэппэр ута дьон оонньоорун диэммит эһини ыҥырабыт. Дьэ, истиэхэйин хомус кэрэ куолаһын. Махтал, наһаа үчүгэй махтал буолуохтун. Дьэрэ биһи бу түмсүүбүт оттон бу бириэмэбит олох ыгым, бириэмэбит буоллаҕына оттон бу биэскэ түмүктэниэхтээх бириэмэбитин уһаттыбыт, онно гынан оттон манна бу эмиэ үлэһиттэрбит ыксыллар. Биһи түмүгэр этиэхпитин баҕарабыт, дьэ бу маннык хамсааһыннарга, маннык тэрээһиннэргэ туох эрэ кыракый да көмөнү оҥордоххутуна, биллэрии да ытыһан көмөлөстөххүтүнэ, үтүө да санааны киллэрдэххитинэ, ханна эрэ сылдьаҥҥыт үтүө санааны ыыттаххытына, ол эмиэ күүс-көмө буолар. Биһиэхэ сөп. Ол иһин бу бу тэрээһиҥҥэ киириэххэйин Дьөһөгөй тыына диэн хамсааһыҥҥа уонна бу өбүгэ тыына, Дьөһөгөй тыына диэн хамсааһын салгыы барарыгар күүс-көмө буолуохтун баҕарар буоллаххына, манна бу кэрэҥҥит ааккытын-суолгутун сурунаарын диэн эһигини ыҥырабыт. Ой, алхас, алхас. Мана ааккытын-суолгутун сурунаарын сөп, ручкалар туохтар бааллар. Онон бу биһиги бу түмүгэр, өссө бу бүгүн кэлбит дьоннорбут аха, ханааларын тиэхтэрин баҕараллар. Бука барыгытыгар дьэ бу дьөһөгөй оҕолоругар бу маннык үчүгэй баҕайы ыраас күнүнэн итиистиҥ эҕэрдэ. Мин бу олох ыраахтан эмиэ Чурапчы Бахсыта диэн түгэх дэриэбинэттэн кэлэн турабын. Бу тэрээһиннэргэ сылдьаарыбын. Наһаа үчүгэй тэрээһиннэргэ сырыттыбыт. Бу алгыс уйбааҥҥа сылдьыбыппыт бэҕэһээ ДК-ҕа да. Бүгүн бу манна эмиэ наһаа үчүгэй тэрээһин кымыс иһиитэ. Биһиги кымыспытын бу эдэр ыччат барыта иһэн иҥэринэн улааттын. Биһиги сиэттэрбит бары кымыһы өрө туттунар. Бу мас чорооннор музейдарга, быыстапкаларга иччитэ суох кэккэлэһэн турбатынар, куруук толору биэ кымыһынан туохтаах тур иччилэнэн турдунар. Бары иһи сылдьыахайын, кымыһынан эрэ утахтаныахайын. Былыргы бухатыырдарбыт бу иҥэриммит быччыҥнарын сайыннарбыт астара биһиэхэ олох күн аайы остуолбутугар баар буоллун, элбэх биэ сир-сир аайы биэ үүтэ үрүлүйдүн, кымыс иитилиннин, биэ биэ иҥиириттэн мин бэйэм кымыс оҥоробун, онон сиэттэрбэр эмиэ иһэрдэрбиттэн бүгүн кэлэммин наһаа үөрдүм. Олох мас чорооҥҥо арыылыы-арыылыгыт күн аайы кымыскытын оҕолоргутугар сиэттэргитигэр кэпсии-кэпсии иһэрдиэхэйин диэн барыгытын ыҥырабын. Уонна бу проекка бары испииһэккэ суруннубут биһиги. Мин суруннум, бастакынан киирдим. Куоракка куруук маннык туох кымыс иһиитэ уопсайынан традицияҕа киирдин диэммин оскуолаларга, кылаастарга, кыра да мероприятиеларга хайаан даҕаны биһиги кымыспыт баар буолан истин. Мас чороонноох буоллун хас биирдии сиэн оҕо, хас биирдии ийэ, аҕа, эдэр дьоннор. Кымыс иһэр чорооннорун укта сырыттынар бу күнтэн ыла. Махтал баргытыгар. Ой, махтал наһаа үчүгэй. Махтал наһаа үчүгэй. Этиллибитин курдук бу манан тахсан иһэн бу этэ турабыт, кэпсии турабыт сөп. Бу манна суруттарабыт. Ааппытын суруйабыт, төлөпүөммүтүн суруйабыт. Уонна дьоро күннээх, дьоро киэһэлээх, юбилейдаах, бырааһынньыктаах булахытына биһиэхэ эрийиэххитин сөп. Итиннэ биһи төлөпүөммүт эмиэ баар. Эриэххитин сөп биһи буланы кымыс хантан ылары, чороон хантан ылары, уласык ылары онно барытыгар көмөлөһүөхпүтүн сөп. Сөп? Аха, баалыста. Онон биһиги урууларбытыгар, бырааһынньыктарбытыгар, кэрэ дьоро күннэрбитигэр чороонноох кымыһынан үтүрүйэн тураммыт, Дьөһөгөй алгыһын алҕаан тураммыт, бу сирдээҕи айыы Дьөһөгөй һылгы буоларын билэн, кинини кытта сылдьарбытын кэҥэтэн иһиэхэйин. Мин бу тэрээһиҥҥэ случайно кэллим. Бэс ханнык этэ? Март ый сүүрбэ бииригэр мин төрөөбүт күнүм. Инньэ гынан бу тэрээһиннэр миэхэ юбилейбар наһаа кэрэ бэлэх буоллулар. Диэн мин махтанабын. Махтал, эйиэхэ. Дьэрэ, үөрүүлээх түгэн эмиэ хаһан баар түмүктэнээччи. Ол гынан баран, ханны баар түмүктэр хаһан баар көмүстүүр даҕаны биһи хахалар, хаҕалыаххайын хомустан, кэпсэтиибитин саҕалыаххайын хомустан, Наһаа үчүгэй кэпсэтэн-ипсэтэн бараммыт оһуохайынан түмүктүөххэйин диэн баргытын ыҥырабыт. Ханнык да түмсүү буолун, кыракый мунньахтар да буолуннар, тэрээһиннэр да буолуннар, оһуохайынан түмүктүөххэйин баһаалыста биһиэхэ бүгүн эдэркээн оҕолор биһиэхэ бу кыргыттар сибисимэҕэ буоланнар кэлэннэр бүгүн биһиэхэҕэ оһуохай таһараары биһини кэтэһэн олороллор. Онон дьэ баһаалыста бастакы этээскэ бараммыт оһуохайдаан оонньуоххайын, Дьэ олох бары биир түмсүүгэ, биир сыалга, биир туохха киириэххэйин, санааҕа киириэххэйин баргытын ыҥырабын. Махтал буолуохтун, кэлэн кыттыбыккытыгар, махтал буолуохтун, Дьөһөгөй айыыгытыгар сүгүрүйэргитигэр, махтал буоллун, ытык өбүгэлэргитин куруутун өйдүү-саныы сылдьар буолаҥҥыт эһи бүгүн манна биһиэхэҕэ кэлэҥҥит олороҕут диэн онтон олус үөрэбит. Көрсүөххэ диэри, өссө даҕаны элбэх тэрээһиннэргэ көрсүөхпүт диэн эрэнэбит. Махтал буоллун!